Okay, שלום עליכם everybody. Today I would like to introduce נאך א גוטע חבר מיינע, א טייערע איד וואס טוט היילן כלל ישראל. איך ווייס פון צענדליגע צענדליגע מענטשן personally וואס זענען שוין געווען ביי אים און זיי האבן געהאט מורא'דיגע changes אין זייער life. און איינע פון די זאכן וואס אונז אלע try ען מיר צו טון היינטיגע צייטן איז זיך צו היילן, אנצוקומען צו א פלאץ אונז heal מיר אלטע pain, אונז heal מיר זאכן. וואס heal ט מען? We're healing. מענטשן מיינען מען היילט נאר די trauma פון די צווייטע וועלט מלחמה, וואס איז אמת, אונז אלע זענען third generation, second generation, fourth generation, מען ליידט נאך אסאך ווייל אונזערע עלטערן האבן מיטגעמאכט מיט די מלחמה, און זיי זענען געווען robots, זיי האבן געמוזט אויפטון וואס זיי האבן געקענט, לעבן אן emotions, און זייערע קינדער האבן געהאט האלבע emotions. אונזער דור היינט האט מען געגעבן permission so to speak פאר מענטשן צו פילן. און וואס געשענט איז, מען ווייסט נישט וויאזוי צו פילן, מען ווייסט נישט וויאזוי צו deal ן מיט די feelings, און ס'ליגט אונז אין אונזער genes, אין אונזער ביינער ליגט אזויפיל trauma נאך, און אונז ווייסן נישט וויאזוי צו regulate ן דאס, וועגן דעם דארף מען האבן אלע מיני types of forms of healing. אבער איך פיל אז ס'איז נישט נאר פון די צווייטע וועלט מלחמה, מענטשן מאכן מיט שוין 2000 יאר גלות, אונז כלל ישראל, ס'ליגט אין אונזערע ביינער אזויפיל pain און אזויפיל פון דורות דורות צוריק, אונז ירש'ענען אין אונזער hippocampus, אין די back פון אונזער brain, אונזער reptilian brain איז ירש'נט natures, נאטורן, פון דורי דורות פריער. א קינד ווערט געבוירן געווארן מיט א נאטור פון anger, א קינד ווערט געבוירן פון א נאטור פון נישט trust ן קיינעם, אלע מיני זאכן איז ירושה וואס איז אין די, נישט אין די חלק השכל ווי א מענטש קען בוחר זיין בטוב וברע, ס'איז די חלק וואס איז אין די nature, ס'ליגט אויך דארטן אסאך trauma. Science האט גע prove ט אז מענטשן האבן אסאך trauma וואס איז איבערגעגעבן, אפילו א קליין baby איז שוין געבוירן מיט אסאך trauma, כ'רעד שוין נישט זאכן וואס איז געשען יעצט אין זיין לעבן, פון דורי דורות צוריק. און אונז אלע ווייסן מיר אונז האלט מיר שוין משיח'ס צייטן, לויט אלע לויט אלע לויט אלע ספרים, לויט אלע ראשונים און אחרונים מאמרי חזל און לויט די היינטיגע צדיקים, אונז ווייסן מיר זענען שוין זייער זייער נאנט און כלל ישראל דארף זיך היילן. So וועגן דעם וויל איך introduce ן נאך א איד, א צדיק, הייסט ר' מענדי קליין. דער ר' מענדי קליין איז א מענטש וואס האט ליב צו היילן מענטשן. דאס איז זיין goal, דאס איז זיין excitement, דאס איז זיין עבודה, דאס איז א זאך וואס ער האט ליב צו טון. ער האט זיך געלערנט מיט זייער אסאך זאכן, אונז גיימיר אים interview ען פונקטליך וואס ער האט זיך געלערנט. So איך בעט אייך אלע, tune in, לאמיר הערן וואס ער האט צו זאגן, איך גיי אים אויספרעגן as much as איך קען, לויט ווי איך פארשטיי וואס די צוהערער גייען וועלן הערן וואס ער האט צו זאגן. איך זיץ דא אזוי ווי א תלמיד כפני רבו, און איך וויל הערן וואס ער האט צו זאגן. So ר' מענדי, thank you very much for coming up here, I know it wasn't easy for you to come out. איך האב נאר געפילט אז וואס דו האסט צו offer ן איז א זאך וואס גייט באמת היילן מענטשן. So, you want introduce yourself אדער איך אדער איך זאל פרעגן קשיות? וויאזוי ווילסטו? קענסט פרעגן קשיות. קודם וויל איך אויך מאכן זיכער אז איך בין אויך דיינס א תלמיד, so איך וויל נישט מאכן, איך וויל נישט, איך וויל אויך האבן עפעס א רבי דא. אונז קען מען זיך שוין פון דאס און די זאכן וואס איך האב געלערנט פון דיר as well, so אונז זעמיר געווען צוזאמען. So איך קען זאגן וואס איך טו, איך קען, אדער ווילסטו פרעגן, it's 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 you know it's all up to you. די ערשטע זאך וואס איך וויל זאגן אזוי ווי דו האסט גערעדט און און צווישן די שורות וואס דו האסט געזאגט, אונזער עולם די המון עם איז דא like איז דא אזא סטיגמע פון גיין אויף therapy, מען מיינט עפעס גייט דא שאטן, עפעס גייט דא זיין wrong, קודם כל די ערשטע זאך איז א איד דארף וויסן ס'איז עבודת השם. עבודת השם. קודם גראדע ס'איז געווען דאס יאר א שיעור וואס איינער האט מיר געשיקט פון רבי שמעון שפיצער ווי ער לערנט אויך חובת הלבבות און האט גערעדט ממש פון די נושא אז ס'איז ער האט עס אויסגעטייטשט ווער עס קען עס גיין זוכן נאך אים, ס'איז עבודת השם ווייל ווען מ'זאגט נאך תורות און מוסר ספרים if דו טוסט עס נישט practice ן, what's really going on? ס'גייט נישט אזוי, אדער שלש סעודות תורה, זייער שיין. So מענטשן טוען אויך אויסמישן חיזוק מיט therapy. און ס'איז נישטא קיין שום shame, און איך שעם זיך נישט צו זאגן אז איך גיי עד היום הזה צו therapy, און איך האב supervision אויף מיין ארבעט אויך. So ס'איז דא individual, און ס'איז דא supervision. מען דארף עס האבן, א מענטש האט נגיעות, און מען וויל זיך פארבעסערן. So there's no shame in that. דאס איז די ערשטע זאך איז, איך בין נישט perfect, איך האב נישט. און בכלל ווען א מענטש איז געהיילט איז ער א בעסערע עובד השם. Definitely. שטייט אין קדושת לוי שטייט בראשית ברא, ברא טייטש באשאפן, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ברא טייטש אויך בריאות, געזונט, זאגט בארדיטשובער רב, אזוי זאגט מען נאך, כ'האב עס נישט געזען אינעווענדיג, אבער ער זאגט אז בראשית ברא, קודם דארף א מענטש זיין א געזונטער מענטש, physically, mentally, emotionally, נאכדעם קען ער מקבל זיין די תורה, א מענטש וואס איז נישט emotionally healthy, גייט נישט קענען טון די מצוות און מעשים טובים ווי ס'דארף צו זיין, ווייל ס'פעלט אין אים די healthiness צו קענען האבן א relationship מיט אנדערע און מיט די אייבערשטער. So אז דו זאגט אז מען רעדט פון בארדיטשוב רב, לאמיר דערמאנען אז היינט איז ר' משה לייב סאסובער'ס יארצייט, און ר' משה לייב סאסובער האט געזאגט, ער גראדע ר' מנשה רייזמאן האט עס נאכגעזאגט היינט צופרי, האט האט ער געזאגט אז, און איך האב געטראכט ווען א מענטש האט OCD, דאס איז די זאך וואס איך נוץ. ער זאגט איין line, האסטו שמחה של מצוה דעמאלטס ווייסטו ביסטו אן ערליכע איד, טאמער דו האסט נישט שמחה של מצוה, you have an issue. און א מענטש, you know. ס'הייסט פשט מ'טוט ווייל מ'מוז אדער מ'איז צוגעוואוינט. So actually, אויב מ'מעג זאגן, דאס איז נישט די ריכטיגע גאט וועם דו דינסט, דו דינסט א OCD גאט. But אויב דו האסט שמחה של מצוה, דעמאלטס איז ווייסט מען, אה, דאס איז. שטייט פון ארי הקדוש אז ער זאגט ער איז אנגעקומען צו אלע זיינע דרגות דורך שמחה של מצוה. שמחה של מצוה. So דארט ליגט די גאנצע פשט אז ס'איז עכט. So דאס איז usually וואס ווען איך ארבעט מיט איינעם וואס ווייסט ער האט OCD, גיי איך אים פרעגן צו ביסט עכט בשמחה, און what's your focus, like, you know, און איך וויל טרעפן די פלעצער ווי אמת'ן it's not about השם, it's about your own internal OCD god ווי זיך רופן, you know, מ'קאלט עס OCD demon. Demon, OCD demon. Obsessive compulsive demon. Demon. יא, ס'איז זייער, ס'איז זייער א. So, דאס איז די ערשטע underlining וואס מענטשן דארפן צו וויסן. As far as וואס איך טו, it's interesting, it's a journey, איך אליינס, you know, אונז זעמיר אלע אויף א journey, און די journey איז די destination אזוי ווי ר' נחמן זאגט, און it still keeps on going. So, איינער, you know, איך ארבעט אין somatic work, און איך ארבעט אין breath work, און איך ארבעט also אין mental health, even though איך בין נישט קיין LCSW, but איך האב LCSW וואס וואטשן מיך, but איך גיי צו די courses, I'm just, I'm learning it. און איך ווייס אז אין מיין תפקיד ליגט דאס. און איך האב שוין געזאגט דורכגעטשעקט זייער אסאך מאל בודק געווען, און דאס איז מיין, דאס איז מיין, דאס איז מיין passion. היות איך בין אפילו געווען אין ביזנעס מיט 10 יאר צוריק פאר 30 יאר, און ווען איך בין געווען אין ביזנעס פלעג איך אויך נעמען יונגליכע מיידלעך אויף די streets, דארטן האט דאכט זיך פלעגן אונז זיך טרעפן, און איך פלעג ארבעטן מיט אבי אסאך, און איך האב זיי אריינגענומען ארבעטן צו מיר, אבי פישאף פלעג זיי ארייננעמען ארבעטן צו מיר, און איך האב געהאט עפעס א געוויסע תשוקה צו זיי, איך האב געפילט מיין הארץ איז אפן פאר זיי, און there was no judgment whatsoever, זיי קומען אלעס פון היימישע שטיבער, און איך האב געזען איך בוי זיי אויף, עפעס געשענט דא, איך האב געזען עפעס האב איך וואס איך ווייס נישט, און דאס האט מיר געטראגן, פון דארט אן איז געווען א journey, זיי האבן trauma, וואס איז trauma? What's an amygdala? What's, וואס גייט דא פאר? און that took me into a journey deep deep deep, און ביז השם האט געזאגט you know what, I want you to finish this business and just go out there totally fully, and that's exactly what I'm doing today. ס'איז אסאך מאל מיינט מען האט איין mission און דערווייל די אייבערשטער, יא אזוי גייט עס. אין somatic work בין איך עכט א שטארקע חסיד, און איך ווען איך איך מיין איך האב א חברותא ברוך השם שוין 3 יאר וואס איך לערן מיט אים מוסר און מען לערנט נאכדעם לערנט מען שס. אין די מוסר האבן מיר שוין געענדיגט אסאך ספרים, אין איינע פון די ספרים ווי אונז האבן געלערנט האבן מיר געלערנט מסילת ישרים, חובת הלבבות, איז געדענק איך אין אנפאנג איז געווען, ער האט גערעדט גדלות הבורא און האט אויסגערעכט די חוש המישוש, אבער זאגט מיין חברותא, איך ווייס נישט צו דו פארשטייסט וואס ער זאגט דא, ער גייט דיר נישט אויסלערנען יעצט therapy, אבער איך פארשטיי זייער זייער טיף וואס ער זאגט דא, און אזוי ווי די חזון איש האט א גאנצע ספר וועגן אויגן, און אין science איז דארף מען האבן א גאנצע room וועגן אויגן, ער האט עס אריינגעלייגט, חזון איש איז געווען בקיצור, צו ער רעדט דארטן פון שמירת עיניים, but אוודאי וויאזוי די אויגן ארבעט, די זעלבע זאך איז חובת הלבבות האט חוש המישוש, אבער ס'דא א חוש המישוש, איך האב געסטאדיט דאס, און wow, גאט האט. Translate מישוש. מישוש מיינט feeling, touch, touch. Actually safe touch. Safe touch. און יעדע זאך האט א צד הטוב און א צד הרע. וועלכע רע ביסטו, דארפסט בוחר זיין. So אויב איינער איז געווארן, לאמיר זאגן damaged, די זעלבע זאך וואס זאגט רבי נחמן, כמו שמקלקל, אזוי קען מען מתקן זיין. So that's the, וואס איך באמערק אז, נישט איך באמערק, אוודאי דארף מען גיין לערנען און באקומען certificates, נישט אלס certificates, פשוט אלס study און צו וויסן נישט זאל, ווייל ווען אונז זעמיר געווען בחורים אינגעלייט האט מען געדארפט לערנען בבא מציעא בבא קמא און די אלע גמרות. זאלן זיי עס לערנען, נאכדעם קען אונז קומען שפעטער אן אונז קען מיר זיך עס אויסלערנען. אבער די idea איז אז אין די תורה שטייט, אין חסידישע ספרים אין אלע זעט מען די כח אין יעדע, אן א שיעור, איך האלט, אסאך מאל טראכט איך אריין, ווי האט ער דאס געקענט זאגן? ער האט געמוזט זיין אין א meditation, אדער האט געמוזט זיין אין א feeling דאס צוצוקומען, און טאמער מען האט קליפות קען מען נישט צוקומען דערצו, און קליפות איז פשוט ארבעטן אויף זיך. Right, right, ארבעטן אויף זיך. ס'איז קלאר אז מען זעט אין תלמידי בעל שם, איך זע עס אין אלע תלמידי בעל שם, זעט מען קלאר אז זיי זענען געווען זייער זייער real, זייער into nature, און די מאור עינים ברענגט, מאור עינים איז די תלמיד הבעל שם טוב, ער ברענגט אפאר מאל אין זיין ספר, אז די איינציגסטע וועג דו קענסט קאנעקטן, ער ברענגט עס יעצט אויף דריי סדרות צוריק אין שלח לך וירא, איך געדענק נישט ווי, זאגט ער, שופטים, און נאכאמאל אפאר מאל אין די ספר ברענגט ער אז אז ווען דו גייסט דאווענען דארפסטו דאווענען מיט די גאנצע וועלט צוזאמען, מיט כל הבריאים, וואס מיינט דאס? און ער זאגט דארטן אז מען זעט אז זיי זענען געווען זייער real און connected צו אלעס, און אזוי האט מען געדאווענט, נישט אז איך בין עפעס און די וועלט איז עקסטער. איך בין עפעס און מיין גוף איז עקסטער, מיט די גאנצע body, מיט די גאנצע גוף, מיט די גאנצע nature, מיט אלעס צוזאמען דארף מען זינגען און דאנקען צו די אייבערשטער, and that's the way we connect, that's how to be real, otherwise יו קענט האוו רילעישאנשיפ. סאו איי וואנט טו עסק יו פירסט אבאוט די ברעט ווארק, איך בין זייער curious וועגן עס, איינס ווייל איך בין נישט גע trained אין דעם, דאס איז something that I never did, איך בין געווען שוין ביי צוויי מאל אין מיין לעבן ביי breath work practitioner, איינמאל געדענק איך געווען אין פלארידע, און איינמאל דא אין מאנסי געווען עפעס א group, כ'האב גע joined פאר איין מאל, but I don't really כאפ וואס ס'איז, און כ'וואלט זייער שטארק געוואלט אז מענטשן זענען זייער אינטערעסירט צו פארשטיין וואס איז די נייע hype, די נייע excitement פון breath work, וואס וואס איז געשען דא, וואס טוט לופט, וואס טוט אטעמען, and how does it heal, און וויאזוי ארבעט עס, מוז מען עס אייביג טון מיט א practitioner, מוז זיין מיט groups, קען מען עס טון one on one, קען עס א מענטש טון אליינס נאך א שטיק צייט, וואס טוט עס אויף, וויאזוי, און why, און why now, the whole thing, איך ווייס נישט גארנישט, לאמיר אנהייבן פון אלף, וואס איז breath work? So קודם רעדן פון breath work און נאכדעם וועלן מיר רעדן פון די second part. So קודם כל די breath work וואס איך טוה, obviously וואס מען טוט אין private one on one איז א zoom lens into the client, versus ווען איך טוה אין group איז just א basic זאגט awakening און צו זעהן אז ער זאל קומען און אדער זעהן אליינס אז ער דארף, there is a lot more deeper וואס גייט פאר ווי איידער יו נאו וואס ס'טוט זיך. יעצט וואס איז breath work אין general? און קודם כל צוויי זאכן, אין רוחניות ווייסט מען, ר' נחמן רעדט דערפון, און זייער אסאך רעדן פון דעם וואס רוח אלוקים איז, יו נאו, וואס דער אייבערשטער האט אריינגעבלאזן, האט ער אריינגעבלאזן אלע זיינע כוחות אין דיר. ויפח באפיו נשמת יא, וואס דו, און ער געבט דיר די כח. די גמרא זאגט מאן דנפח מדיליה קנפח, ווען א מענטש בלאזט, בלאזט ער נישט אויס די לופט צו אריין אין דיין lungs, ווען איך בלאז ארויס בלאז איך מיין essence, so פשט איז אז דער אייבערשטער האט אריינגעבלאזן זיין essence אין אונז, okay, that I get. So קודם כל, so זייער ווייניג מענטשן גלייבן, again איך קען נישט זאגן זייער ווייניג, אסאך מענטשן גלייבן נישט אין זיך אז זיי האבן resilience, אז זיי האבן כוחות, זיי זענען, yes, זיי געווארן גע damaged אלס א קינד because of, מען רופט עס developmental trauma, אדער מען רופט, און ס'איז געווארן די rupture of attachment as a child. דאס הייסט, לאמיר רעדן פשוט שפראך ווייל אלע מיני מענטשן הערן אויס. So basically אז א קינד איז אויפגעוואקסן איז ערגעץ ווי געווארן hurt, ער איז געווארן hurt דורך א מלמד, דורך א teacher, דורך א bullying, דורך molestation, וואס איז זייער זייער common. און אמאל קען עס זיין זייער basic, ס'דארף נישט זיין די. ס'קען זיין, יא, ס'קען זיין you know complex trauma. ער האט באקומען א image. און ער האט פארלוירן די need וואס א יעדע human האט, צו זיין connected און attached, אזוי ווי א קינד ווערט געבוירן איז ער attached צו די מאמע. So וואס געשענט? א קליפה קומט ארום אים, א שאלעכץ. א קליפה קומט ארום און ער איז געווארן, ער איז געווארן disconnected. Disconnected. און א מענטש קען נישט לעבן אויף די וועלט פילן disconnected, פילן אליינס, פילן emotionally אליינס. קען נישט האבן קיין נשמת. קען נישט האבן קיין נשמת, ס'קען נישט, ס'קען נישט זיין עכט. So breath work איז א זאך וואס העלפט די מענטש צוריק צו קומען, אזוי פארשטיי איך? Right. און צו זיך. יעצט אזוי, קודם כל, קודם רעדן די רוחניות'דיגע part, אז נשמה און נשימה איז די זעלבע אותיות, so זעהן מיר די connection דא וואס דא גייט פאר. So וואס דו טוסט איז דו וועקסט אויף דיין נשמה on a spiritual רוחניות'דיגע level. But how does that work? How does that work? אונז דארף מען גלייבן די ספרים וואס סאך ס'קען פארשטיין. קודם כל אז מען טוט עס זעהט מען. So מען דארף נישט גלייבן. So דו זאגסט אז ווען א מענטש. יא, אז מען טוט עס זעהט מען. Even אויב יעדער איינער אטעמט אפילו just פאר, יו נאו, איך טוה נישט recommend ן א מענטש זאל טוהן אליינס breath work פאר א לענגערע צייט, but פאר 10 מינוט, 5 מינוט, 7 מינוט, יא. טאמער דו פילסט דו ווערסט באקומסט קאפווייטאג און dizziness, you know you need to stop. איינער דארף watch ן. יעצט. So דו זאגסט ווען א מענטש טוט. יא. Even לאמיר זאגן אזוי, אז דו פארסט אויף די highway און דו זעסט א ווילדע driver פארט אריין און פאר דיר, וואס געשענט איז, right away וואס געשענט, דיין הארץ הייבט אן צו קלאפן, און דו ווערסט דערשראקן, so זייער אסאך מענטשן טראכטן נישט דערפון, זיי פארן ווייטער, איך בין, אפילו איינער זיצט אין קאר, אדער זיין ווייב זיצט, האט זיך געשעמט צו זאגן, ס'איז נישטא וואס זיך שעמען, ס'איז okay, נעם א טיפע breath, און וואס ס'טוט איז right away ווען דו נעמסט דריי טיפע breath, right away פון דיינע kidneys ברענגסטו ארויס cortisol just to regulate, just to regulate. So cortisol איז א stress hormone וואס איז נישט געזונט פאר די body. מ'דארף עס, מ'דארף עס release ן. Because וואס געשענט איז. היינט איז דא א גאנצע hype, א גאנצע movement צו פארשטיין אז cortisol איז די עיקר וואס killer וואס מאכט א מענטש נישט געזונט. So די סיבה וואס די אייבערשטער האט עס אריינגעלייגט. So ווען מ'אטעמט נעמט עס ארויס? So it does regulate it. Wow. It regulates it. So any time ווען דו ווערסט activated, if you gonna take just דריי אטעמס טיף. ס'הייסט ווען א מענטש ווערט אויפגערעגט אדער מען ווערט hurt. Slow down. So just ריר דיך אפ. יא, וואס זאגט אונז די גמרא? זאלסט קיינמאל נישט איבערבעטן בשעת כעסו. Because דעמאלטס גייט ער explode ן. אדער אונז ווייסט מען וואס וויקטאר פרענקל האט געזאגט, that always make a gap, when you have activation, make a gap. Because די צוויי plates פון די brain רייבן זיך. Don't respond from that place, it's very dangerous. Make a gap. It's called די window of tolerance. Window of tolerance, יא. מ'רופט עס window of tolerance. You make a gap. So כ'וויל נאר זאגן שנעל, וויקטאר פרענקל איז א איז געווען א איד, א Austrian איד, א נישט קיין פרומע איד לכאורה. שפעטער צום סוף האט ער שוין געלייגט תפילין. אבער ער האט איבערגעלעבט דעם צווייטע וועלט מלחמה, ער איז שוין געווען א psychologist פארדעם יענע יארן, מ'האט אים געפייניגט דארטן געפערליך די נאציס physically, מ'האט געשניטן פון אים שטיקער, און ער איז געווען א פלאץ, ער איז אנגעקומען צו א מסקנא אז ס'נישט דא אז ער קען טון צו מיין body וואס ענק ווילן, צו מיך קענט עטס נישט צונעמען פון מיך. און ווען ער איז ארויסגעקומען האט ער געשריבן א book וואס איז one of the most famous books, איך recommend יעדע איד זאל עס ליינען, ס'הייסט Man's Search for Meaning, און ער לערנט אויס logotherapy הייסט עס, און אסאך פון די therapies היינט, די models זענען based אויף logotherapy. וויקטאר פרענקל איז א שם דבר, so וועגן דעם האסטו אים גע mention ט. So האט האסטו געמאכט, דארפסט מאכן דעם gap, so וויאזוי א מענטש קען נישט, קודם נעם דריי אטעמס, relax, וואס געשעט יעצט ווען אטעמט אסאך? די אטעמסט אסאך איז all of a sudden אלע דיינע cells, דו האסט cells, millions of cells, אין דיין גאנצע body. די גאנצע body לעבט נאר אויף אטעם. So וואס געשעט איז זיי טוען expand ן. ס'פשט ס'גייט אריין מער אקסידזשען אין די בלוט? ס'גייט אריין מער אקסידזשען אין די בלוט. So פאר די אסאך מאל איז וואס געשען ווען מענטשן especially ווען זיי הייבן אן צו אטעמען, new breathers, זיי פילן numbness, tingling, פארוואס? ווייל ס'נייט צו די cells און ס'הייבט זיך אן, it expands. און ס'הייסט אז א alkaline, ס'איז. און ס'נעמט ארויס cortisol? That's what it does? יא, it definitely first starts regulating. So וואס געשענט איז, ווי ס'איז דא emotions זענען stuck אין די גאנצע body, יעדע איינער האט עס אויף א צווייטע פלאץ. So וואס געשענט איז, די emotions ווערן expanded. So מיט מאכן אן X-ray גייט מען נישט זען קיין emotions, but ס'איז א physical זאך אין די body וואס מ'דארף connect ן. ווייל די nerves ערגעץ ווי ווערט tight, און ער ווערט hurt, און עס קען ווערן inflamed אדער אזוי, ווען מ'אטעמט. Right. It expands. It expands. און ס'וואקסט, ס'מאכט זיך אויף. און ס'נעמט ארויס cortisol וואס איז נישט קיין גוטע הארמאן. Right, און ס'דאס, cortisol איז גוט, ס'דארף זיך נאר regulate ן די ריכטיגע. צופיל איז נישט גוט? איך קען נישט הארמאן, איך קען נישט די חלק. לאמיר מסביר זיין וויאזוי ס'ארבעט. די אייבערשטער האט געמאכט אז אז ווען חס ושלום עפעס געשענט א danger, לאמיר זאגן חס ושלום אז א בילדינג ברענט און ער האט נישט ווי ארויסצוגיין, דער מענטש וועט מוזן ארויסשפרינגען פון די צווייטע floor אדער וועט ער מוזן ארויפשפרינגען אויף א אויף something, נארמאל האט ער מורא דאס צו טון, וויבאלד ס'קומט אריין אזויפיל cortisol און dopamine אונטער זיין frontal cortex עס שטעלט עס אפ, that אויב וועט מאכן א חשבון calculation, עס גייט נישט ארבעטן, ס'איז גאנע be too late, so וואס געשענט איז, that's why it's called reptilian brain, ער גייט טראכטן ווי א חיה. און די חיה דארף איר jump ן זיך צו save ן. So דאס, right. So דאס האט די אייבערשטער געמאכט, מען דארף דאס, מען דארף עס האבן אין time of danger. אבער וואס געשענט, וואס געשענט אסאך מאל איז, ווען מענטשן נעמען נישט care פון זיך, ס'בלייבט אין די בלוט. ס'בלייבט אין די בלוט, פארדעם איז די מענטש איז אלעמאל anxious, active, האט fear, אלעס קומט ארויף. So וואס געשענט איז, ס'איז דא א scanner אין די body, און so די scanner, לאמיר זאגן ביי דיר צו scan ען יעדע 5 מינוט, ביי איינעם וועט עס זיין 26 seconds, 27 seconds, ס'וועט לויפן שנעל, because ביסט אין danger, ווילאנג ס'גייט נישט צוריק צו במקומו, און צוריק אין די amygdala, אונז זעהן מיר עס ביי די חיות, די way ווען אונז האמיר גע study ט somatic, זעהן מיר אין זייער אסאך ווידיאוס, און וויאזוי די חיות, אזוי האט עס דער וואס האט ערפינדן. די נפש הבהמית איז די זעלבע ווי די חיות. יא. יעצט האבן מיר אויך א שכל וואס איז א חלק. אונזער שכל איז אסאך מער קאמפלעקס, אונז האבן אן אחריות פון א משפחה מיט אלעס. דער הערש, ער ווייסט אז ער דארף עסן און ער דארף גיין און care נעמען פון זיינס א קינד און that's it. אבער וואס געשענט ווען ער זעט א לייב? וואס דאס האב איך געזען אויף ווידעא. און איז all of a sudden איז געגעבן א לויף אוועק, אין א סעקונד און די לייב האט אים מער נישט געקענט כאפן, און די טבע פון די לייב איז אז וואס וויל ער? ער וויל אים צורייסן, ער האט מער נישט די פארגעניגן, איז over, right? So וואס געשענט איז אבער within 10 minutes איז דער הערש דא צוריק געקומען, ווייל די גראז דא האט ער זייער ליב געהאט. איך וואלט נישט געקענט צוריק קומען אזוי שנעל, איך וואלט געציטערט, יא? ווייל איך האב נאך מחשבות, ער האט נישט די מחשבות. וואס ער האט געטון איז, ער האט זיך געשאקלט די body, ער האט regulated, די חיות האבן זייער שטרענג שכל וויאזוי זיי זיך, יעדע חיה לויט זיינס, זייער אינטערעסאנט וויאזוי די בער טוט עס און וויאזוי די לייב, יעדע איינער טוט עס, און זיי, וואס געשענט איז, ס'גייט צוריק זיין cortisol און ער קען עסן, ער האט נישט קיין מורא, within 10 minutes האט ער גע. So דאס איז געווען, פיטער לעווין איז די founder. דער דאקטער פיטער לעווין, דער founder פון somatic, ער האט גע study ט די חיות און ער האט צוריק געברענגט, דער זאגט אויב זיי האבן עס האבן אונז עס אויך, און זאל מען עס קענען טון, און האט אויסגע figure ט די אלע וועגן ווי אזוי טוט מען דאס. So יעצט אזוי, קומט צו breath, so דא דא איז די זאך אזוי, נישט יעדער breath worker איז א somatic practitioner, so איך טו hands on with מיט די אטעמען, because איך try אריינצו drive ן די breath אין געוויסע מקומות וואס איך ווייס אז דארטן ליגט storage זאכן. סאיז דא דא צוויי זאכן, סאיז דא א intuition וואס איך האב ווי. You know, איך שפיר עס, איך sense עס, so דאס איז א gift פון השם, דאס, you know, דאס איז א מתנה וואס, you know, ווייסטו ווי די מענטש האט ווי די מענטש וואס, און אויך איך קען פילן וואס ער פילט, what's going on, איז דיר anger, דא זאכן וואס ער האט נישט געזאגט, אדער זאכן וואס ער האט צוריקגעהאלטן, זאכן that is holding him back, און איך בין, וויבאלד איך בין without judgment, און strictly מיט love און connection, so איך בין דארט פאר אים, so that has, ס'איז energy וואס קומט מיט מיט די גאנצע זאך, so obviously, again, ווער ס'קומט צו מיר איז גאט האט אים געשיקט, ס'איז א זאך וואס איז, ס'איז א נשמה צו נשמה זאך וואס איך דארף דא מסדר זיין. So די breath itself וואס געשענט איז וויבאלד ס' expand די cells, so וואס געשענט איז יעצט אזוי, ס'איז דא געוויסע פלעצער ווי איך קוועטש לאמיר זאגן דא, ווען איך דיך קוועטשן יעצט דא, גייט גארנישט זיין. אבער ווען איך דיך קוועטשן ווען דו ביסט פול מיט אטעם מיט oxygen, it might not be comfortable. און דאס קען איך זען אז די אטעם change ט זיך. אויב די אטעם change ט זיך ווייס איך exactly דא דא א fear belt. די fear איז דא. So איין זייט איז reception די אנדערע זייט איז expression. Again אין די ספירה זעט מען אויך אזוי די חסד און די גבורה. So און נאכדעם גייט עס according to ages. Younger, closer to the heart איז more current. Interesting. יא. און נאכדעם איז דא אנדערע part וואס איך האב אליינס אויסגע figure ט אז דארטן ליגט זאכן וואס איז, יא, ווען מען טוט אליינס פון די זאכן, דער אייבערשטער געבט חכמה צו דעם און צו וויסן וואס דארף איך דא טון. So מען דארף אויך וויסן ווי דארף מען touch ן, ווי דארף מען, אויך ווי לאנג קען איך אטעמען מיט יענעם. ס'איז דא אסאך מאל מענטשן וואס ווערן overwhelmed, מען דארף זייער אכטונג געבן. So דאס, איך ווייס אז ס'טוט זיך, אזוי ווי psychedelics טוט זיך, ס'טוט זיך breathwork, but איך באקום phone calls פון פרויען, מיין מאן איז אהיים געקומען but עפעס consciously איז ער נישט דא, there is something wrong. So actually יענער practitioner האט אים נישט געטארט אהיים לאזן, ווייל ער איז נישט געווען קיין מבין וואס גייט פאר. אבער ס'איז דא, מ'דארף watch ן, מ'דארף עכט watch ן because מ'קען אריינגיין אין א psychotic episode. So again. איך וויל דיך stop ן איין second, איך דערמאן מיך א זאך, ס'איז זייער uncomfortable צו זאגן but די מענטשן וואס הערן אויס די פאדקעסט ווילן הערן די אמת. איך געדענק אז יארן צוריק איז געווען א משוגעת ביי די teenagers, ווען אונז האבן נאך גע deal ט מיט די teenagers, כ'בין נאך אלץ ביי זיי, but איך פלעג האבן די גאנצע situation, איז געווען א style, די בחורים יענע יארן, מען האט דאך נישט געקענט באקומען weed אזוי גרינג אדער די אלע זאכן, זיי פלעגן זיך איינהאלטן די אטעם פאר זייער א לאנגע צייט, און ס'איז ארויף, דאס איז געווען א hype, זיי האבן אריינגעאטעמט זייער אסאך, און זיי האבן עס איינגעהאלטן, און ס'איז געווען א מורא'דיג אסאך oxygen אין די brain, דאס האט זיי געמאכט excitement, א certain excitement, ס'איז געווארן מער און מער, ס'איז געווען ביי די גוים, אבער ביי די אונז אידן אויך, אונז האבן געהאט דא אין מאנסי און אין בארא פארק איז געווען, איך ווייס נישט צו דו געדענקסט, ס'איז געווען אסאך בחורים זיי פלעגן זיך choke ן איינער די אנדערע, דווקא, און זיך אזוי געהאלטן די אטעם. דאס טאר מען נישט טון. א געפערליך, אוודאי טאר מען עס נישט טון. זיי האבן עס געטון כדי אריינצוברענגען, און טאקע אפאר מענטשן זענען געבליבן דארט, איך ווייס, איך געדענק, איך געדענק, איך געדענק די נעמען, איך געדענק וואס ס'איז געווען, השם ירחם. So, פארוואס זאג איך עס? ווייל ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא די part פון ס' heal ט טאקע די certain parts of די body, but די brain ווערט זייער excited ס'פילט אזוי ווי א high ווען ס'האט אסאך עקסטרע oxygen. It's like, it's like, it's like נאך אלקאהאל, it's like ס'איז א legal alcohol, ווי מ'זאגט א מענטש וואס אטעמט אסאך. און זעהן מיר אין די לעצטע וואכעדיגע פרשה, וואס רש"י זאגט דארט, מקוצר רוח ומאד קשה, זאגט ער פשוט, זיי האבן א קורצע אטעם, וויאזוי גייען זיי מיך אויסהערן? די brain doesn't work that time. וויאזוי גייען זיי מיך אויסהערן? ס'גייט אריין אין אזא, ס'מאכט דיך שיכור, שיכור פון צופיל oxygen. ס'איז נישט נאר די קאפ, it's אויך די גאנצע body, so אונז אלס somatic practitioners ווייס מיר אז די body האט אויכעט חכמה, וואס דאס איז אזא שווערע זאך פאר אונזערע יונגעלייט צו פארשטיין, because אונז קומען פון ישיבות פון די 3 יאר אלט אין חדר, מען ווייסט מען נוצט נאר די קאפ, מען נוצט נאר די קאפ, נאר די brain, די body itself, פון דא ביז דא, האט א memory system. כ'האב נעכטן געליינט א article, איך באקום דאך די magazine פון די פון די פון די you know פון די APA, so ס'געווען דארט א article, אז די הארץ physically האט מער neurons, mental neurons ווי די brain אין certain parts פון it. So ס'איז נישט נישט נאר דא טראכט מען, מ'טראכט פון די גוף אויכעט. So וואס אונז ווייס מיר. So ס'איז א גאנצע, ס'שטימט מיט די מיט א מיט א שטיקל תניא, whatever, אלטע תניא. אלעס שטימט מיט. ס'שטימט מורא'דיג, whatever, א גאנצע זאך, ווייל ביז היינט האט מען געמיינט ס'איז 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 נאר דא און נישט דא, און דו זאגסט עס בכלל, די מענטש'ס body. יא, so וואס אונז ווייס מיר פון אונזער training אין somatic work, אז 70% די body שיקט ארויף messages צו די brain, און די brain שיקט אראפ 30%. און כ'וועל געבן א ביישפיל, לאמיר זאגן לי יצוייר. So דאס שטימט מיט די שטיקל פון די חינוך, די חינוך זאגט אז אדם נפעל כפי פעולותיו, א מענטש ווערט לויט זיינע מעשים. דו זאגסט דאך ר' נחמן, ר' נחמן האט געזאגט אז א מענטש איז נישט happy, מאך דיך, מאך די body happy, עסטו אויך ווערן happy, so ס'גייט ביידע וועגן. איינס, איך קען פון די שכל decide ן אלעס איז גוט און you know whatever, איך בין מקבל די ריכטיגע וועג מיט בטחון אמונה whatever מען טוט א מענטש טוט, איז איין וועג פון ווערן בשמחה, און אסאך מאל אז ס'ארבעט נישט גייט מען פארקערט, so אדם נפעל, א מענטש ווערט כפי פעולותיו לויט זיינע מעשים, ווייל די body שיקט ארויף די message. די messages. און די בעל התניא זאגט אויב ווייסט מען די באקאנטע ווארט אויב ס'איז דא א לאך אין די גוף איז דא א לאך אין די נשמה. אה יא? so אויב אויב דאס איז זייער א באקאנטע זאך אין תניא, but וואס מיינט דאס? דאס איז exactly וואס דאס מיינט, אז דיין רוחניות וועט ווערן, מען דארף כאפן אז אלעס ארבעט צוזאמען, mind, body און soul, דאס הייסט, it's, ס'דא מענטשן קומען זאגן, וויאזוי ווייסטו איך האב א נשמה? דו ביסט, דו ביסט, דו ביסט, דו ביסט, אויב דו ביסט א שטיקל פלייש וועסטו ליגן אין butcher store, דו ביסט, דו ביסט נישט דא סתם אזוי, ס'איז אסאך מער דא צו דיר, you know, that's the, so די breath itself וואס געשענט איז, די מער מ'אטעמט, און again, ס'מוז זיין מיט supervision, ס'מוז זיין מיט א practitioner וואס איז certified, וואס קען די זאך, וואס האט שוין, איך האב נישט געקענט באקומען קיין certification ביז איך האב געטון עפעס, אן א, כ'געדענק שוין נישט, אפאר הונדערט cases, און און פאר מיין teacher. און ארבעטן מיט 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 זייערע clients as well. פשט איז, ווייל ס'איז דא אן אחריות. ווייל אויב ס'איז געלונגען, די זעלבע זאך מיט psychedelics, מענטשן נוצן עס, but ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'נוצט עס, ס'איז נישט סתם, ס'איז נישט. גיי נאך איין טאג מיט צו שוין interview ען איינער וואס וואס איז א מומחה אין psychedelics. און וויאזוי, אביסל האב איך געטון אין דעם אויך, but איז נישט וואס איך טו, but איך. איך וויל טרעפן א מומחה, אויב איינער ווייסט איינער זאל ארויסריטשן, איך וויל טרעפן די גרעסטע, און איינער וואס האט ארויס די היימישע וועלט, ווייל ס'דארף זיין תורה'דיג. ס'איז די היימישע וועלט? יעדע מענטש וואס איך interview, יעדע זאך וואס איך טו, וויל איך ס'זאל זיין. ר' איטשע מאיר איז קעגן דעם. פיין, ס'איז דא אנדערע וואס זענען יא pro. כ'האב נישט געזאגט איך בין pro אדער against it. יא יא יא. ניין אבער ס'איז דא, א זאך איז אזוי, אויב ס'איז עכט פאר healing, ס'איז דא א מהלך. Okay. מ'דארף וויסן וויאזוי די מהלך גייט. און איך האב שוין גערעדט מיט א דיין וואס פארשטייט אין healing, און איך פארשטיי עס זייער קלאר. Just on a side note, אלס אידישע רוחניות געפארט, אבער דאס איז נישט די שמועס יעצט. איז אין די אטעם itself וואס געשענט איז emotions עפענען זיך אויף. און ס'קען טאקע זיין אז מ'גייט אריין ארויס פון דיין conscious mind, ווייל טאמער מ'טוט אסאך אטעמען וואס געשענט איז די ego mind קומט ארויס. ווען דו קומסט ארויס ביסטו ממש אויף א צווייטע level, like ס'איז א עליית נשמה, ביסט אויף א צווייטע פלאץ. און ס'איז זייער א רואיגע פלאץ. די פראבלעם איז ווען דו קומסט צוריק קענסטו ווערן זייער דערשראקן. Because ווי בין איך געווען און ווי בין איך יעצט. אבער וואס געשענט איז דארטן ווען מ'גייט אריין, ס'הייסט א trance, ווען מ'גייט אריין דארטן, so ס'דא זאכן אין די subconscious mind וואס אונז רופט מען עס repressed און depressed, זאכן וואס מ'האט אליינס און ס'ליגט וואו דו ווייסט נישט אפילו אז ס'איז דא, די זאכן ווערן מסודר, מסודר ווי מ'זאגט אין די סארט פראסעס, ווייל וויאזוי? דורך. ווייל דו ביסט ארויס פון דיין ego mind, און די oxygen itself, און איך ארבעט אויך מיט intention, so דאס איז א זאך וואס קיינער ווייסט נישט, but מ'מוז האבן אסאך intention. די practitioner, די מענטש וואס טוט עס. די practitioner מוז האבן intention. וואס הייסט intention? אז דיין מחשבה קען מאכן א difference. מיין מחשבה קען מאכן א difference דאס. So איך טוה עס, איך נוץ עס אין breathwork, איך נוץ עס אין אין somatic האט מען דאס אויסגעלערנט זייער אסאך, but איך זע עס אויכעט פון א רוחניות'דיגע part. און איך זע עס אויכעט בכלל פון ר' נחמן אויכעט אין תורה נ ו דאכט זיך איז עס, און איך זע ווי ער רעדט דארטן צו therapist basically, איינער מקרב א איד, איינער העלפט א איד איז מקרב א איד, אז מען דארף זיין צדק, אמת, חסד, משפט, און דאס איז אלץ, דאס איז basically וואס מען לערנט אויס אין קאלעדזש, וואס confidentiality און די אלע זאכן, but דאס האט ר' נחמן אונז געזאגט, so אז ס'קלאר אז ביי אונז חסידים איז טהרה, איז טאמער מען טוט די אלע זאכן, מוז זיין real, איז קומסט אריין מיט אזא מין intention, און איך בין גארנישט דארט, ברוך השם, איך בין מציין דעם אייבערשטנ'ס נאמען, does it make a difference? יא, איך בין געטרעינט אבער יעצט דו ביסט, איך בין נאר דיין דיין שליח דא מיט מיט וואס, you know, that that וואס דארף צו געשען. So אין די breathwork itself גיימיר צוריק אונז די amount וויפיל די מענטש קען פארנעמען. So אסאך מאל, למשל איך האב געהאט א client האט מיר געזאגט, שיקט מיר א נעכטן א טעקסט, כ'וויל האבן נאך א session, but איך וויל עס נישט זאל זיין אזוי intense ווי לעצטעס מאל. קודם זאג איך די client אלעמאל, סיי ס'איז touch work, סיי ס'איז any type of work, דו דארפסט מיר זאגן stop אויב דו ווילסט סטאפן. און דו זאגסט stop, דו פירסט די, איך, דו פירסט די session, נישט איך. איך האב נאר געפרעגט די client א question. דו ווילסט האבן די זעלבע experience, אבער דו ווילסט נישט זיין אזוי intense. האב איך געפרעגט אזוי, דו ביסט הונגעריג, מען לייגט אראפ א טעלער זופ. דו ווילסט עסן איין לעפל, צו דו ווילסט עסן די גאנצע טעלער זופ, וועלכע ווילסטו? פון איין לעפל גייסטו ווערן זאט? האט ער געזאגט, אוי איך הער. So אמאל דארף מען פארשטיין that, so איך האלט, אלזא, איך האלט די client safe עד הסוף. און ברוך השם I never had an incident אין גארנישט, און matter of fact מען האט מיך גערופן ווי ס'איז געווען שווערע incidents ווי אפילו הצלה איז שוין געווען דארט, מען האט געזאגט לאמיך קער נעמען, טאמער איך קען נישט, הצלה you take over, און ברוך השם סייעתא דשמיא I just did it, ווי מען זאגט. So ס'איז דא א מהלך פון פון you know פון ס'איז intention, again איך האלט אלעס איז א gift פון אייבערשטן but. די אייבערשטער געבט אויף די אויף די צייט געבט ער א געוויסע מחשבה, און again, מען דארף וויסן וועלכע tool נעם איך ארויס פון מיין box, אזוי ווי די plumber האט א wrench מיט א plier מיט א hammer, וואס דארף איך ארויסנעמען דא צו העלפן דעם דאס. איך האב געהאט אמאל א breathwork group, און ס'איז געווען א אינגערמאן, ער האט אנגעפאנגען צו trip ן ארויף און אויבן פון די breathwork נאך אסאך מער ווי psychedelics, און מ'קען אמאל פארן אסאך מער. און כ'האב נישט, כ'האב אים געסטאפט. קומט ער מיך שפעטער, ער האט זיך אזוי, וואס האסטו מיך געסטאפט? האב איך אים רבי, אויב דו ווילסט די, אויב דאס געשענט קענסטו עס נאר טון מיט מיר private, און אין group, איך האב אן אחריות דא, איך קען דאס נישט צולאזן, you know, און דא דא 15 מענטשן, איך האב אן אחריות. אבער ס'מיינט נישט אז דו האסט נישט געהאט, דו האסט געהאט אן healing, ס'האט גוט געפילט. בעיקר אז מען זאל עס טון one on one, זאל עס נישט טון ביי group. די זאך איז אזוי, ווען מענטשן call ן מיך היינט, א מענטשן call ן מיך, דו טוסט somatic work? יא. דו טוסט breath work? יא. דו טוסט therapy? יא. דו טוסט, איך טו יא. איך פרעג אנדערש, וואס ווילסטו? וואס דארפסטו? ווי איז דיין struggle? און איך הייב אן אן intake. און לויט דעם ווייס איך צו ער דארף, וויפיל breath work ער דארף, somatic, די somatic touch אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, Elliotte touch, נאכדעם, דא נאכדעם נאך SRT הייסט עס, פשוט grounding your body וואס איך געב פאר אלע מיינע clients. וואס מיינט SRT? SRT מיינט self regulation training. Self regulation training. Just פילן די פיס אויף די floor, פילן דיין seat planted, און מענטשן פרעגן וואס דארף איך טראכטן? גארנישט. וואס דארף איך וואס דארף איך פילן? גארנישט. קודם קענסט פילן דיין פיס, like like קענסט אסאך מענטשן פרעגן קענסט פילן דיין הארץ קלאפן? איך קענסט פילן דיין blood flow? Again, ס'איז שוין א ס'איז שוין א העכערע מדריגה, but לאמיר צוקומען דערצו. ס'איז דא די רמח אברים און די שס"ה גידים, און רמח מצות עשה שס"ה לא תעשה. יא, רבי חיים וויטאל איז פול מיט דעם. ס'איז ממש connected יעדע זאך, so אז א מענטש וויל גיין דאווענען כל עצמותי תאמרנה, מיינט נישט צו זאגן, יא אוודאי ס'איז להבות, ס'מיינט צו זאגן כל עצמותי תאמרנה, ס'שטייט צופרי, מ'האט אריינגעלייגט די תפילה, מ'זאגט זוקף כפיפים משה האסט מיך אויפגעזעצט. וואס האט דאס צו טון מיט די דאווענען? קענסט דורך אינמיטן טאג קען מען דאנקען די אייבערשטער פאר אלע זאכן, פוקח עיוורים, האסט געעפנט מיין אויגן, מלביש ערומים, ניין, you need to be grounded, און נאכדעם קען מען אריינגיין אין עבודת התפילה, נאכדעם כל עצמותי תאמרנה מיינט if you don't feel your body, דו דאווענסט פון דיין קאפ, דו ביסט אזוי האלבוועגס disconnected, so וועגן דעם האבן חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת, ס'הייסט היו לומדים. ניין. וואס האבן זיי געטון? אוודאי האבן זיי געלערנט. שטילקייט. לערנען קומט שפעטער. מ'האט זיך גע ground עט, געפילט. So היינט איז די וועלט רעדט זייער שטארק מ'זאל meditate ן א few מינוט, מ'זאל זיך ground ען פאר מ'גייט דאווענען. So די איין זאך וואס די עולם דארף פארשטיין, ווייל זייער אסאך מענטשן צומישן, ס'איז דא צוויי בחינות, און איך טוה ביידע בחינות. ס'איז דא א בחינה ground ן איז נישט meditation. ווייל ground ן מיינט זיין אין די body, meditation מיינט גיין ארויס פון די body אריינצוגיין אין די נשמה. So ווען איינער האט anxiety דאס, גיי מיר נישט ארויס פון די body, בלייב דא. וועסט צוקומען צו דעם שפעטער. ווייל וועסט נישט קענען צוקומען. ביז זיינע צייטן האט מען אבער זיך מסגף געווען די גוף, מען האט זיך ווי מער disconnected פון די גוף, ווייל די גוף איז געשטאנען אין וועג, די גוף ציט פאר תאוות, בעל שם טוב האט געזאגט ניין, מיט די גוף גייסטו דאווענען, מיט די קאקאש cake, מיט whatever, אוודאי א מענטש קען אנקומען צו א דרגה. דאס איז איינער פון ר' משה לייב סאסובער'ס ווערטער היינט איז די יארצייט, אז מען קען זיך פרייען מיט די עסן, מיט די שלאפן, אז דו ווייסט דו גייסט בענטשן, דו ווייסט ווען דו וועסט דאווענען, ווייל כ'בין גוט געשלאפן, ווייל כ'האב געהאט א גוטע מאכל, א גוטן טרינק. So ס'איז אלעס איינס. יא, פיל נישט guilty. So enjoy, so דא דא א זאך וואס מענטשן ווערן זייער confused איז, כ'געדענק איך האב געלערנט אין א חסידישע ישיבה קטנה און מ'האט אונז אויסגעלערנט תאוות תאוות תאוות, so איך געדענק מיין מאמע פלעגט געבן פיצא אסאך מאל ערב שבת די frozen פיצא ווייל ס'איז געווען שפעט, יעדער האט זיך אנגעהויבן איך האב נישט געגעסן קיין פיצא איך האב נישט נאכגעגעבן די תאוות, you know. ס'געווען זייער גוט פאר יענע stage און ס'איז שיין אז ס'איז גוט א בחור זאל דורכגיין זיינע הייליגע stages, זייער גוט. אבער וואס געשענט איז ס'איז דא א גרויסע confusion אין די היימישע וועלט, די חסידישע וועלט. מ'רעדט וועגן תאוות, מ'איז זייער confused, so מעג איך enjoy ען מיין עסן אדער מעג איך נישט enjoy ען? So איך געדענק מ'האט אונז געזאגט ר' אביגדור מילער רעדט פון די עפל און מ'זאל enjoy ען יעדע זאך, און מ'קען מיינען ס'איז כאילו ס'איז א סתירה מיט אידישקייט אדער מיט חסידות but בעצם איז נישט. דאס וואס דו דארפסט האבן פאר דיין גוף, דו דארפסט עסן און טרינקען, דאס זאלסטו טון מיט די גאנצע געשמאק, בורא פרי העץ, thank you השם וואס געמאכט א עפל א orange, צוויי אנדערע colors, צוויי אנדערע tastes, צוויי אנדערע textures, צוויי אנדערע vitamins, שטעל דיך אלע פרוכטן וואלטן אויסגעקוקט ווי potatoes, you know, יעדע פרוכט איז געשמאק, so די אייבערשטער וויל אונז זאלן enjoy ען, אז איך לאקער אויף א עפל א גאנצן טאג, ווען גיי איך עסן דעם עפל, דאס הייסט תאוות, און דאס גייט פאר מיט אלע תאוות, דאס גייט פאר מיט אלע עבודות, so גשמיות'דיג גערעדט אלעס וואס איך דארף האבן, דארף איך על פי חסידות יא enjoy ען און פילן און connect ן, און פארקערט זאגן thank you השם האסט געמאכט א גוטע steak, ביסט געגאנגען צו דיין מאמע האט דיר געקאכט, דיין ווייב האט דיר געקאכט א גוטע שטיקל פלייש, דו enjoy סט עס, ס'גייט דיך געבן אלע דיינע vitamins, ס'איז זייער געזונט, און ס'געט דיך וואס דו דארפסט, א מענטש וואס טראכט א גאנצן טאג פון steak, ווען גיי איך האבן א steak, דאס איז שוין תאוות, דאס דארט איז די, ווייסט מ'זאגט די ברכה ביי. קודם די question איז פון ווי קומט תאווה? פון ווי קומט תאוות? תאווה איז, ס'קומט פון די נשמה ציט, און די גוף מיינט ס'ציט פאר עפעס אנדערש. ניין ניין, אבער תאווה איז א רוחניות'דיגע זאך. א רוחניות'דיגע זאך, די אייבערשטער האט עס געגעבן, די אייבערשטער געבט עס דיר, יעצט זאגט ער, זיי בוחר, וואס ווילסטו טון מיט דעם? רצון איז אויך, but דאס וואס דו דארפסט האבן. רצון איז די זעלבע זאך, ביידע קומען פון א הויכע פלאץ פון כתר, די אייבערשטער געבט עס דיר, ווייל טאמער נישט וואלט נישט געווען קיין וועלט, און יעצט נוץ עס צו די ריכטיגע וועג. אין די קבלה ספרים נוצט מען, אנשטאטס נשמה נוצט מען די ווארט רצון. ס'איז די זעלבע זאך, רצון נשמה איז די זעלבע זאך, ס'איז desire, ס'איז wanting, יעצט די גוף, איינמאל די נשמה איז אריינגעקומען אין די גוף, די גוף מיינט אז ער ציט פאר עפעס, דערווייל איך בין הונגעריג פאר עפעס אנדערש. so א מענטש קען זיך אנפילן גשמיות'דיג און ער איז קיינמאל נישט פול, ער פילט זיך אן אויכעט רוחניות און אויכעט גשמיות, so דערפאר האט דער בעל שם טוב געזאגט, פיל נאר אן דיין רוחניות. בעל שם טוב האט געזאגט, ניין, דיין גוף מיט דיין נשמה, ביידע דארפן זיין זאט, ער וועט דיך לאזן, די גוף וועט דיך לאזן, דו געסט אים וואס ער דארף. אוודאי געוויין אים נישט צו צופיל, לערן דיך נישט אויס נייע תאוות און זאכן וואס דו האסט נישט געהאט ביז היינט, ס'דא מענטשן וואס ליגן אין יעדע מין וויין, יעדע מין steak, יעדע מין רעסטוראנט, דאס איז שוין, דאס איז תאוות. אבער טאמער דו ווילסט enjoy ען, דו האסט דיין גוף ציט דיך יעצט עפעס, גיי אריין, מאך א געשמאקע ברכה. ווי גייט עס, right, און דאס גייט דיך elevate ן. So back to this, איך וויל דיך פרעגן א, א, I know you're not done, איך וויל דיך פרעגן א. א practical question. א מענטש האט א זון וואס איז 13 יאר אלט, ער זעט דער בחור, געווען א גוטער בחור אין חדר, more or less a regular average kid, ער הייבט אן צו האבן נערוועזקייטן, צו ער הייבט אן צו האבן OCD א טראפקעלע, צו ער הייבט אן צו ער איז געווארן פארמאכט, ווייס איך, I always get phone calls, you know, וויאזוי איך deal מיט זיי איז, איך וויל הערן וויאזוי, וויאזוי קען breathwork העלפן אזא breathwork און somatic העלפן אז דער בחור זאל זיך עפענען? מען דארף אים עפענען, ווען א בחור קומט צו מיך אדער איינער קומט צו מיך געווענטליך I get them to open and I understand וואס טוט זיך, קען זיין דאס איז די long way, די שאלה איז אזוי, א breathwork and somatic practitioner דארף וויסן די source, די שורש פון וואו ס'האט זיך אנגעהויבן יענעמ'ס טראומא, ס'הייסט צוריק גיין און עפענען דער בחור און זאגן דו ווייסט אז מ'האט מיך גע bully ט לעצטע יאר אין חדר, איינער האט מיך molested אין מקווה, צו די אלע מיני זאכן, דארף מען זיך צוריק אהין גיין און אנהייבן צו פארשטיין וואס איז די טראומא און עס ארויסנעמען פון אים, אדער breathwork איז מער פון יעצט און ווייטער און זאגן just let's do regulation, ווייל וואס איז געשען? דיין טראומא האט דיך געמאכט disconnected ווי דו האסט פריער געזאגט פון דיין פון דיין self, ביסטו אין flight mode א גאנצע צייט, אדער ביסטו fight mode, אדער אדער ביסטו באמאכט אין א ווינקל, דו רעדסט נישט צו קיינעם, דו רעדסט נישט, ביסט אינגאנצן פארמאכט, דו האסט נישט קיין שייכות, אדער ביסטו ניין, ביסטו א מענטש וואס איז זייער fight סט יעדעם און ביסט ברוגז און ביסט fight. איז, האסט פארשטאנען מיין קשיא? דארף, ווי דארף מען גיין? איך פארשטיי, איך פארשטיי זייער קלאר די קשיא, so. איך ארבעט גראדע, איך ארבעט אסאך מיט 13 יעריגע מיט בחורים, און איך ארבעט פון. פון וועלכע עידזש טאקע ארבעטסטו? So mainly איז פון 12 13 all the way up. און נאר מענער? נאר מענער, איך ארבעט אויכעט מיט פרויען אסאך אויף Zoom. אה, אלס breathwork, אבער נישט, יא. יא יא, אין געוויסע זאכן, יא אין געוויסע זאכן, but other than that mainly יא, ניין. אין person. Usually it's if there's א שלום בית issue וואס איז געשען, so עס קומט אריין, there's certain things. קענסטו צוזאמען. יא יא, נעם איך צוזאם. But איך ארבעט אמאל מיט קינדער ווען איך פיל there is a certain because די אין somatic work זאגט לאמיר זאגן ס'איז דא קינדער וואס זענען 12 יאר אלט און זיי מאכן נאך אין בעט, זיי קענען נישט גיין אין קעמפ, so I can deal with that. So יא, so that's in somatic work קען מען דאס because that's a birth issue. גוט צו וויסן. יא. אסאך מאל בחורים האבן עס אויכעט. So that that part. איך ארבעט אמאל מיט קינדער, mainly מיט בחורים, because איך, ס'איז פשוט ווייל ס'איז מיין, ס'שוין דא אביסל מער דעת, כ'האב ליב צו ארבעטן מיט מער דעת, but איך בין דארט, איך האב שוין געארבעט אסאך מיט קינדער specially מיט די issues, אדער ווען זיי האבן anxiety וואס האט געהאלפן. As far as די בחור, יעצט אזוי, ווען די בחור קומט צו מיר, האב איך שוין, איך בין נישט אינטערסירט עכט וואס די מעשה איז געשען, קודם כל, איך ווייס שוין די מעשה, I can sense it, ס'איז נישט וויכטיג, איך גיי according to די symptoms, די symptoms זאגט מיר אלעס, לאמיר היילן קודם די symptoms. די מעשה גייט usually ארויסקומען שפעטער, אמאל אין א יאר ארום, there's no rush. So דו פרעגסט אויב ס'איז א לאנגע וועג, למשל איך האב יו נאו עטליכע חברים זענען therapists, especially זיי האבן געטון IFS, און זיי האבן זיך געמוטשעט, זיי האבן, דאס איז געווען מיט אינגערמאן לאמיר זאגן, ער האט זיך געמוטשעט מיט אינגעלייט. איך בין גע trained אין IFS, יא, און ער נישט, ער נישט יא, IFS האב איך אויך, כ'האב עס ליב. ס'איז אזא effective tool, ס'איז amazing. But, ס'איז דא א but. און ס'איז זעלבע זאך, א therapist דארף האבן א toolbox מיט אלע modalities. IFS איז א געוואלדיגע זאך, אבער ס'גייט נישט ארבעטן פאר יעדעם. ווייסט ווען ס'ארבעט נישט פאר איינעם? טאמער איינער האט נישט קיין self, האסטו נישט מיט וואס צו ארבעטן. ער איז נאכנישט געבוירן געווארן. ער דארף זיין א קינד און געבוירן ווערן, ווערט א self, נו דו קענסט ארבעטן מיט IFS, האט ער זעהן parts. ער ווערט נישט די self גייסטו גארנישט זעהן. So, האב איך אנגעפאנגען צו טון מיט אים ארבעט. ער איז געווען stuck מיט א אינגערמאן, זאגט איך ארבעט שוין מיט אים 6 חדשים, איך האלט אין ערגעץ נישט, איך קלאפ א וואנט. זאגט no problem, שיק אים אריבער. So וואס אונז האבן אפגעמאכט אז איך ארבעט מיט אים א שעה פארדעם און די נעקסטע שעה ארבעט אים. Within a month האט ער געזען אזא מין חילוק אז ס'האט אנגעפאנגען צו פארן. און נאכדעם. So דער בחור וואס איך האב געברענגט די משל. ער קומט אן און you sense where it's coming. I sense where it's coming. מ'פרעגט נישט קיין קשיות פון ווי געווען זיין past. So I feel his pain. I sense his pain. אדער זעה איך זיין shame, און פון די shame by the way קען איך וויסן וועלכע מין shame ס'איז, what's connected to sexuality, what not, I can sense that in a minute, און טאמער איך זעה נישט באקוועם, איך גיי נישט רעדן דערפון, עס איז נישט קיין issue, קודם דארף מען אים היילן, קודם דארף מען אים ברענגען אביסל צו regulation. You'll do first breath work or first somatic אדער ביידע צוזאמען? I will do somatic work first, so און דא הייבט זיך אן די שאלה, ס'קען זיין אז touch איז יעצט נישט קיין, איז נישט safe, גיי איך ארבעטן מיט מיין intention. און מיט מיין intention גיי איך אים touch ן. איך ארבעט אסאך מאל מיט clients וואס וואוינען אין ארץ ישראל און ענגלאנד. דאס איז א זאך וואס מ'דארף נאך מסביר זיין. Intention איז. I'll get back to it in a minute. So finish. So דער בחור walk ט אריין צו דיך. דער בחור walk ט אריין. דער טאטע זאגט דיך דער זון איז just not functioning. צו ער איז ברוגז. So ס'איז דא צוויי זאכן וואס איך זאג. קודם כל דאס, קודם דארף איך בארואיגן דעם טאטע און די מאמע. That's for sure. Because טאמער זיי זענען נישט רואיג, ער גייט אהיים צו א שטוב וואס איז נישט רואיג, און איך זאג די חברה, קודם ארבעט איך מיט ענק און נאך גיי איך ארבעטן מיט דאס קינד. ער מוז אהיים קומען צו א safe home און don't judge אים, לאז אים, לאז אים אפ. און נאכדעם to regulate די בחור. און it takes time, קען take 2 months, 3 months. אבער ער ווערט regulated. ער ווערט, יא, ער ווערט regulated. ער ווערט regulated. נאכדעם קען מען, הייבט ער אן צו רעדן מער. פשט איז וואס געשענט? ער הייבט אן צו פילן. אה, וואס געשענט איז. וואס געשענט internally אין אים? Internally געשענט אזוי. ס'דא א זאך וואס הייסט די allostatic load. דאס איז אין די nerve system. וואס ס'איז א כח אין די nerve system איז אונזער biggest messenger אין די body. ער קאנטראלט די אויגן, די מויל, די eyesight, די brain, ער שיקט messages. So אויב ס'איז דין און ער האט נישט די כח, פשט איז, you know, וויפיל קען ער, און וויפיל קען ער דורכגיין, so ווען איז ווערט anxiety, איך קען נישט דערהייבן, די processing system קען נישט דערהייבן. So ביי building regulation וואס איך טו איז, איך טו widen ען די gap, אזוי ווי ער זאגט, אבער ס'איז פון אינעווענדיג, אז זאל קענען האלטן זיין trauma. מענטשן פרעגן מיך, קענסטו ארויסנעמען די trauma? Trauma קען איך נישט, אזוי ווי א קעמערע, data, עס איז געשען. איך קען נאר מאכן איין זאך, זאלסט עס קענען האלטן, זאלסט קענען זיין comfortable מיט עס. ס'זאל דיך נישט קאנטראלן. זאל דיך נישט אראפווארפן. דיך נישט אראפווארפן. So, דאס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף טון מיט א בחור וואס קומט אריין, what's going on. איך האב יעצט געהאט א בחור'ל דא, זיין טאטע מאמע, ס'איז א second marriage, און זיין עכטע טאטע האט אים abandoned. קען זיין ער האט געהאט מיט רעכט ווייל ער האט צופיל גע fight מיט זיין מאמע, זי האט קיינמאל נישט קיין רעכט. קיינמאל נישט קיין רעכט. נישט abandoned, מיינט צו זאגן ער האט שוין נישט געקענט fight ן פאר אים. נישט פשט abandoned. דער בחור נעמט עס אן אלס abandoned. אבער ער פילט עס יא. So ס'איז נישט די טאטע שולדיג but ער באקומט א message. און ער באקומט עס physically. יא יא, דער טאטע האט גע try ט אלעס אין די וועלט, און די מאמע האט נאכאמאל חתונה געהאט און די נייע מאן העלפט צו. איך deal דאך מיט די מיני cases אסאך. און דער יונגעל האט אנגעהויבן צו act ן up אין חדר נישט נארמאל. So. וואס איז געשען אין זיין system? Basically ס'איז געווארן זייער deregulated, right? ער האט אנגעהויבן צו פילן ער איז אין fight or flight mode. יעצט, מ'דארף אים צוריק ground ען און ברענגען צו א פלאץ ער זאל זיין regulated. נישט פשט איך גיי טוישן, דו טוישסט נישט זיין מציאות, דו טוישסט וויאזוי ער deal ט מיט די מציאות, אז נישט די trauma זאל אים disconnect ן פון זיין reality, דו ברענגסט אים צוריק אז ער זאל פילן life, און יא, is that what you're saying? 100%, אין אזא פאל, it's נעבעך, ס'איז זייער א thin line, ווייל די ישיבה דארף קענען אויסהאלטן, usually try איך צו מאכן א phone call צו די מנהל אדער צו די ראש ישיבה, גיב מיר א חודש צייט, ווייל איך האב שוין געהאט אזא בחור, ער האט צובראכן יעדע שלאס וואס איז נאר געווען אין די ישיבה, און like זיי האבן נישט געוואוסט וואס דא טוט זיך, ער האט אויפגעבראכן, אבער basically איז געווען about מען האט צובראכן זיינע boundaries, מען האט צובראכן זיינע boundaries, צוברעכט די boundaries, די מינוט וואס איך האב אים regulated, ס'האט נישט גענומען מער ווי 2-3 חדשים איז ער שוין געווען, wow. ווייל זיי האסט צוריק connected אלע parts אין זיין brain. איך האב נישט קיין חברותות, איך האב נישט אהין, איך האב נישט אהין, יא ס'גייט, ס'גייט שוין, און דאס, און ער גייט די, איך האב אן אחריות, די בחור גייסטו ארויסווארפן, די נעקסטע יאר גייט זיין די זעלבע issue. Right, so יעצט דאס איז די opposite פון conventional therapy. What you're doing איז די opposite. וואס טוט א conventional therapist? ער זיצט מיט דעם בחור און הייבט אן צו געבן tools וויאזוי ער זאל קענען זיך קאנטראלן ער זאל נישט זיין ברוגז, ער גייט אים אנדייטן צו אדער you know כ'וועל דיר זאגן נאך עפעס. התגברות אדער ער גייט אים זאגן וויאזוי צו deal ן מיט מענטשן, זיי ארבעטן יענע וועג, און דיין. ענקער מהלך, whatever that is, כ'האב עס מסביר זיין מיט די בחור, אבער איך וויל דיר עס מסביר זיין. די בחור וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט ס'האט געפילט abandoned, right? אין אמת'ן זיין טאטע האט גארנישט געטון, right? So וואס איז דא געשען? א מעשה וואס האט נישט קיין ווערטער. האט נישט קיין ווערטער. דא קומט אריין therapy וואס דו זאגסט, די conventional way וואלט נישט געארבעט ווייל מיט ווערטער קייסטו אים נישט דא היילן יעצט. דו קענסט אים נאר היילן מיט unspoken words, מיט הארץ, מיט feelings, מיט intention. So פשוט גערעדט מען מאכט אים שטערקער פון אינעווייניג, פשוט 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 גערעדט, מען מאכט אים שטערקער פון אינעווייניג אז אלעס זאל זיין connected צוריק, זיין emotional parts און זיין brain און זיין subconscious און אלעס זאל זיין regulated, ער זאל זיין שטארק, ממילא וועט אים נישט אזוי שטערן די situation. און ממילא וועט ער נישט זיין אזוי, וועט ער קענען behave ן און function ווי א נארמאלע מענטש. און די conventional therapy איז פארקערט. איך, they don't touch the whole inside part. ס'קען קומען נאכדעם. ס'קען קומען נאכדעם. But זיי, so that's די דרך ארוכה, דאס איז די דרך קצרה. So, זאך איז אזוי, אין די conventional therapy ווערט שוין יעצט מער און מער געוואר, און מער, like כ'קען שוין זאגן אז מסתמא מער ווי 50% פון conventional therapy האלט שוין מיט מיט דעם. איך האב שוין געפייט פאר דעם אסאך יארן, איך האב גערעדט מיט אזויפיל מענטשן עסקנים מיט דעם, ניין ס'האט מיט מורא, ס'האט אהין, ס'האט אהער, כ'האב עס געוואלט מ'זאל אריינלייגן אין די נפש magazine, כ'האב גערעדט צו אין אונזער היימישע דאס, מ'האט מורא, און נישט נאר דאס, ער זאגט מיר. אויך פאר א רעגולער therapist האט נישט ליב דעם מין therapy, ווייל ער איז דאך געגאנגען אין school פאר א reason, און ער האט א client וואס זיצט ביי אים פאר 3 יאר וואס צאלט אים זיין mortgage, לאמיר רעדן גראב. און קומט זיך אן דא א מענטש, און ער קען טון breathwork somatic, און דער מענטש קודם כל ס'קאסט ווייניגער, ס'איז ווייניגער צייט, ווייניגער, און מען דארף נישט עפענען און turmoil ן דעם מענטש, און ס'איז מער effective. כ'וויל דיר זאגן א זאך, איך בין געטרעינט געווארן אין די לעצטע 2 יאר ביי ר' שמעון ראסל, ר' שמעון ראסל איז די top of the pyramid, יא, מען זאגט דער רבי פון אלע רעבעס, ער איז שוין א therapist 50 יאר, Rabbi Doctor שמעון ראסל, ער האט געטרעינט פינף מענטשן ארום די גאנצע וועלט אין crisis intervention, crisis חינוך, דאס איז מיך מיט נאך פיר פון מיינע friends, שלמה משה טויבער, כ'וועל זאגן זייער נעמען, שלום יוסף לעווינגער, הערשי וויינבערגער, און א פרוי אין יעצט אין פלעטבוש, כ'האב פארגעסן אויף די second נאמען. יעצט, וואס האט ער אונז אויסגעלערנט? אלעס וואס ער האט געלערנט, און נאך ועוד ועוד, אויסגעמישט מיט השקפה, אויסגעמישט מיט, beautiful. און ער זאגט אונז, דאס איז א conventional, און ער זאגט אונז צענדליגע מאל, somatic works. יא, ער האט עס אלעמאל, ער רעדט דערפון אויף די קשר נפשי, רעדט ער אלעמאל דערפון. ער זאגט עס דארט, ער זאגט אז ס'ארבעט, און I was like so surprised, איך זיץ שוין מיט מענטשן דא 18 יאר, ביז אפאר יאר צוריק, איך געדענק breathwork איז quite new פאר די היימישע וועלט. איך טוה שוין יארן. און ס'איז דו טוסט שוין יארן, איך ווייס, but people didn't, דו ביסט געווען פון די ערשטע. און that's why, that's why I wanted you here, איך האב געקענט אינטערוויוען טויזענט מענטשן אויף breathwork, I wanted interview you because I knew דו ליגסט שוין דא יארן. די ערשטע מאל וואס איך, אזוי ווי איך האב געזאגט, איך טוה אסאך ארבעט אויף מיין childhood און אויף מיין דאס, די ערשטע מאל איך האב עס experienced איז בין איך געווען, איך בין געפארן overseas אין א workshop, און דארט האט מען עס געטון די ערשטע מאל, און די ערשטע מאל איך האב אנגעפאנגען צו וויינען, איך האב בכלל נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט מיר, און וואס איז געשען איז, ס'האט זיך געעפנט פאר מיר א ווידיאו אין מיין קאפ פון מיין גאנצע לעבן, און like זאכן וואס איך האב קיינמאל נישט געפילט און געוואוסט, און איך האב נישט געכאפט אז אסאך מאל איך ווער אויפגערעגט אדער איך ווער נערוועז האט א שייכות מיט דעם. און וואס געשענט איז, די זאכן טראפן אריין פון די subconscious mind אריין אין דיין body, אריין אין דיין body, און נאכדעם האב איך געזען, wow, און נאכדעם האט מען געזאגט, okay, יעצט דארף איך גיין מאכן די ארבעט, איך האב געמיינט איך בין גוט, כ'וואדע מיר גוט, ווייל ס'האט אויסגעזען גוט, but, און you know, איך בין דורכגעגאנגען די ישיבה סיסטעם, ס'האט אלעס געפאנקשענט, ס'איז אלעס געווען fine, איך בין געווען א גוט יונגל, but, but now, it's, it's, but נאכדעם הייבט מען אן צו זען, ווייסט וואס, דער אייבערשטער האט אלעס געמאכט נאר איך זאל דאס, יא, זאל קומען צו די, צו די דאס, און אויפפיקן די קינדערלעך פון די גאס, און, און, און זיין, האבן א הארץ און האנט, אפילו היינט זע איך שוין אינגעלייט, איך קוק זיי אן פונקט אזוי ווי דער זעלבער יונגעלע וואס איז אויפן גאס צובראכן. און למעשה איז, יא, ס'איז ניין, ס'איז נאר פשוט ס'ליגט אין א גרעסערע פעקל, ער איז א קינד, און למעשה דאס טרעינט מען אונז אין touch work, די teacher האט אונז אויסגעלערנט, ווען דו זעסט דארטן איינער וואס איז 30, 40, 50, דו זאלסט וויסן דו זעסט דא א baby. דו זעסט דא א קינד. That's exactly, ווייל, און נאכדעם מ'גייט אריין אין די inner child, און דאס איז, דאס איז די, און די nerve system איז געבליבן די nerve system ווייסט נישט ווי אלט דו ביסט. Exactly. ער לעבט נאך אין די trauma, ער ווייסט נישט, מען דארף, somatic, די touch וואס דו טוסט, זאגט פאר די nervous system, דו קענסט דיך שוין בארואיגן, דו ביסט safe. ער מיינט ביסט מער נישט safe. So now I wanna ask you a question. איך לייג נאר צו צו די נקודה, וואס אונז טוהן מיר אין די ארבעט איז, אונז טוהן מיר reparenting, געבן מיר א נייע parent צו די nerve system, ווייל ער פילט ער אה. So דארט דארף אריינקומען די חכמה, וויאזוי ווילסטו זיין א parent דא? So that's the. So I'm gonna ask you three more questions. Number one איז, מענטשן וואס הערן וועגן touch, איך וויל נישט מענטשן זאלן ווערן נערוועז, אונז ווייסן וואס דאס איז. וואס מיינסטו צו זאגן touch? ווי touch ט מען? איז עס עלטערן הערן, זיי גייען וועלן שיקן זייער בחור, זייער זון, מענטשן מיינען די ווארט touch, מען דארף טאקע מורא האבן פון touch, ס'איז ליידער דא א קראנקע וועלט, ווייסט איך פלעג אייביג מיינען ווען איך פלעג הערן ר' שמעון ראסל רעדן ביי די דרשות און אלע אנדערע experts אז 80%, 80, 80%, 80% פון היימישע יונגלעך און מיידלעך וואס פאלן ארויס פון די סיסטעם וואס זענען געווארן molested, זענען געווארן גע touch ט inappropriately throughout their life, איך מיין ס'איז מער ביי היינט. און פארוואס? וואס? איין מינוט, און יעצט ס'איז דא עלטערן וואס גייען הערן touch, I wanted to, איך קען זאגן פארוואס, but I just wanted to say. איינע פון מיינע theories איז, די פארוואס איז, און איך באמערק עס איז, ווייל זיי האבן נישט באקומען safe touch פון זייערע עלטערן. וועגן דעם האבן זיי זיך געלאזט? נישט זיי האבן זיך נישט געלאזט. איינער האט זיי approached, דער וואס approach ט זיי באמערקט אז זיי האבן א צובראכנקייט אין זיך, זיי ווייסן וועם צו כאפן. זיי כאפן די victims. און נאכדעם פילט ער, wow, דאס איז עפעס א dopamine קומט ארויף, דאס איז א feeling איך האב קיינמאל נישט געהאט. און יעדע קינד וויל ווערן זיין באליבט ביי די טאטע מאמע, און ס'איז דא ליבשאפט פון א מאמע עקסטער, פון א טאטע עקסטער, ווען ער זעט אז א צווייטער האט מיך דא עפעס געגעבן, ער כאפט נישט, אפילו די brain איז נאכנישט גענוג, נאר עפעס איז געקומען דא, און unfortunately דאס create also addicts שפעטער אין לעבן. So but איינמאל מען זעט, און נאכדעם, צו ער האט עס יא ליב צו ער האט עס נישט ליב, אמאל איז דא אסאך מאל צייטן זיי שעמען זיך but זיי ווייסן אין די סעקונד האבן זיי עס אויך ליב געהאט, ס'איז נאך double די shame. Because ער האט געפילט. So again, א גרויס חלק, איך קען נישט זאגן וויפיל פראצענט, but א זאך וואס איך האב עס געזען, איך זע עס אין מיין ארבעט. אז זיי זענען prone צו דעם. ס'איז prone צו דעם, אבער נאכדעם ווען מ'הייבט עס אן צו צונעמען, און די brain און די גאנצע body ווייסט נאר פון אזא מין זאך, אבער נאכדעם זעט מען ניין, ס'איז דא א אנדערע סארט זאך, און נאכדעם הייבט מען אן צו, זיי רופן עס אן, פאר די עידזש איבערהויפט האט עס א נאמען, ווי זאגט אין therapy לשון האט עס א נאמען pre-activation, ס'איז פאר די זמן, עפעס געשענט פאר די זמן איז ווערט צורידערט, pre-activation פאר די, so. יא, דאס איז א סוגיא פאר זיך, אבער קען מען שטיין עס צו mention ען, because דאס איז די next question וואס, וויאזוי קוקט אויס touch? So די touch אזוי, so איז אויב מ'רעדט פון transformational touch וואס לאמיר זאגן סטיווען טרעלעט אונז אויסגעלערנט, וואס איך גיי אסאך ביי אים, but ס'איז דא נאך וואס איך טוה ווייל איך האב געלערנט ביי אנדערע, so איך מאך א combination. און איך האלט אז יעדע מענטש אפילו like איך זאג עס פאר מיינע חברים אין בית מדרש אויך, איך זאג א פשט אין די גמרא, ווער זאגט דו מעגסט זאגן ס'הייסט ווער כ'מעג זאגן וואס איך איך מעג יא זאגן, איך האב די רעכט פונקט אזוי ווי יא יא, איז ס'זאל זאגן זעלבע זאך איך האב געלערנט עפעס but אסאך מאל די אייבערשטער געבט חכמה וואס נאך צו טון, you know וואס נאך צו טון. די basic touch איז וואס מ'ארבעט איז קודם כל ארבעט מען דא צו עפענען די הארץ. So עס הייסט heart opening, so ווען מען האלט דא האט מען אלעס intentional און אלעס אינזין, און איך focus אויף די מענטש'ס הארץ, אויף זיין chest, אויף זיין, even אויף זיין לעבער, אויף זיין pancreas, אויף זיין nerve system און אלעס וואס ליגט דא אין די זייט. און נאכדעם גייט מען צו זיינע kidneys און adrenals וואס איז דא, די kidney האט חכמה, אונז ווייסט מען די בוחן כליות ס'האט חכמה, און נאכדעם איז דא די adrenal וואס ליגט פונקט איבער די kidney, אויף עברית רופן זיי עס כליות, ויעשה כליות, אזוי רופן זיי עס אויף עברית. עקסטרע כליות. עקסטרע כליות, יא. און די כליות איז, די adrenal וואס מען רופט, איז אלעס וואס א psychiatrist געבט היינט אין אן SSRI האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין דעם. So. SSRI איז די anti depressant. די anti depressant or any type of regulation וואס א, די אייבערשטער האט עס געגעבן דא. Serotonin regulation. און ס'איז פון דארטן? פון דארטן קומט, יא. So וואס געשענט איז די kidney, די kidney איז. So ווען מ'טוט breath work און דו touch ט עס, דו activate סט א natural SSRI? Is that what you're saying? יא, ביי touch ווי טו act, קוק, צוויי זאכן וואס געשענט, ביי trauma וואס געשענט איז אז די kidney אויכעט שעמט זיך און ער פארט אוועק, ער רוקט זיך ארויף. So וואס געשענט איז אז ער גייט נישט שיקן אזויפיל, ער שיקט ארויף די messages אין די chemical צו די brain stem, so ער געבט נישט די שפע, ער געבט נישט וואס ער דארף, אדער ער געבט נישט באצאלט, די kidney טוט אויכעט control ן די צוקער, די kidney טוט control ן דיין temperature פון די body, ס'איז א thermostat, ס'איז א געהעריגע thermostat. זאלץ אויכעט, ס'איז salt water regulation, און ס' clean ט די בלוט. דאס איז די אייבערשטער'ס חכמה וואס האט אריינגעלייגט און דאס טוט אלעס, so ביי trauma האט ער מורא. ער האט fear, און ווען ס'איז דא א fear איז דא א קליפה, so ער טוט נישט produce ן, so ביי support ן אים, האלטן אים, און זיין דארט מיט אים, און זאגן אים ער איז safe. און נאכדעם ס'ווענדט זיך וויפיל מינוט, ס'ווענדט זיך אויך יעדעם איינעם האלט מען א אנדערע מינוט, ווייל מ'דארף זען ווי ער קען ווערן activated, so מ'דארף זען ווי יו נאו די activation וואס גייט פאר. נאכדעם שיקט מען אים וואס נאכדעם מען טוט ביידע זייטן, נאכדעם גייט די אלע information ארויף צו דיין brainstem, נאכדעם גייט מען צו די brainstem וואס איז דא, און עס איז דא א certain וועג וויאזוי מען האלט, און מען האלט דאס כדי ער זאל אראפשיקן די messages through דיין שדרה, spinal column, אראפ אונטן צו די entire body. נאכדעם גיימיר אונז צו די ankles, ווייל דארטן ground ט מען די מענטש, און נאכדעם גייט מען אים הייסן רוקן די פיס, וואס איז עכט נישט די פיס. אונז טוהן מיר מאכן אז די right און די left brain זאלן communicate ן, אסאך מאל די right און left brain קענען נישט communicate ן, so they should communicate צו זעהן so ווערט נישט קיין קאנפליקט, ס'ווערט נישט קיין anxiety, ס'ווערט נישט קיין, so that's, דאס טוהן מיר אונז פאר א certain amount of times, usually מיר דרייען זיבן אכט מאל צו זעהן וויאזוי, און אלעמאל הערט מען אויס אין די זיבן אכט וואכן די changes וואס געשען ביי יענעם אין לעבן. so צו מ'זעט צו ס'איז יא דא changes צו נישט, נאכדעם זעט מען אויב ער איז safe און קען מען increase ן די time וואס מ'האלט, נאכדעם קען מען אויכעט increase ן נאך touch, נאך touch, דארט קומט שוין אריין געוויסע זאכן, מ'רוקט די knees, ס'איז דא נאך אסאך אנדערע מין touch, אבער ווי כ'האב דיר געזאגט פריער ווען איינער איז bedwetting איז דא א צווייטע סארט מהלך, ווייל דאס איז יו נאו וויאזוי מ'דארף, מ'דארף א צווייטע, אבער אלעס מיט movement אין די body itself. Okay, two more questions. די next question איז, וואס טוט זיך וועגן blockages? יעצט ס'דא מענטשן וואס זאגן, יא, כ'האב מיטגעמאכט, איך בין א בחור, איך בין א יונגל, מ'האט מיך גע bully ט, מ'האט מיך molested, כ'האב געפילט אויסגעשפילט, מיינע עלטערן האבן זיך געגט ווען כ'בין א קליין קינד, קיינער האט מיך נישט אנגעקוקט, קוק מיך אן, איך function, איך קום און איך גיי. און מען רעדט מיט זיין ווייב, אדער מען רעדט מיט די מאן, און זאגט אז דער מענטש האט אסאך blockages. ער איז מצליח אין certain פלעצער אין זיין לעבן, certain פלעצער, אין ענגליש רופט מען עס self sabotage, א מענטש וויל מצליח זיין, און ער האט א רצון, ער גייט, אבער ער געט א stop, א back צוריק, עפעס א blockage ערגעץ וואו אין זיין סיסטעם האט מורא פון success, האט מורא פון רוחניות success, ער וועט גיין ביז און צוריק back ן, ער האט עליות וירידות ווייל ער האט מורא צו בלייבן successful. אדער א מענטש האט א blockage פון קענען יו נאו, זיין productive אין אנדערע זאכן פון זיין לעבן. Obviously we know that דאס קומט פון trauma, און ער זאגט אז ער איז אלעס okay, but מ'קוקט אויף זיינע blockages. Does this work that you do also help for blockages? So וואס איז blockages? Blockages basically איז אז דיין nerve system איז tight און די allostatic load. But ווי איז עס tight? ס'איז נישט אין די body, ס'איז א blockage אין זיין וועג פון טראכטן. דאס איז דאך די שאלה. It's still connected to the body? It's still connected to the body. Interesting. די body האט אזויפיל wisdom, און by the way, דו זאגסט מען פרעגט די ווייב און די קינדער usually ווייסט מען די אמת, but כ'וועל זאגן אויך די עולם זאל וויסן, especially די מענטשן, זיי קענען זיין גרויסע entrepreneurs, האבן גרויסע companies, און זייער נעמען קענען זיין אפילו אויף buildings און אלעס, but זיי האבן mistakes און problems אין דער ביזנעס, און איך האב שוין גע deal ט מיט דעם אסאך אין ביזנעסעס, און איך ווייס און איך האב אויסגע figure ט וואס די traumas פון יענער האט געהאט אלס childhood, זאג איך, באמערקסט נישט וואס דו האסט דא געטון? און אסאך מאל, יו נאו, און האסט גע hire ט people פאר די wrong jobs, אדער דו צאלסט איינעם מער אדער ווייניגער, און ער כאפט נישט וואס איז דא, די ביזנעס פארט, but ס'פארט עפעס א, און actually געלט פארט לדמיון ווייל ער כאפט נישט וואס דא טוט זיך, ער איז אזוי successful but ס'פארט נאך אלץ געלט אין די רעדער אריין, so איך האב שוין איבערגעארבעט אמאל א קאמפעני אזוי, געווייזן, און וואס יענער האט געהאט א huge huge. די באבאס'ס סיסטעם איז געווען א blockage. א blockage, און די blockage איז געווען it's like א גאנצע building מיט pipes איבעראל, און איך וויל נישט reveal ן ווי ווייט, טאמער ער הערט עס, but yes, און נאכדעם האט זיך זאכן געטוישט, זאכן האבן זיך געטוישט, so די blockage איז because די מער ארבעט מען טוט וואס געשענט איז דיין brain expand, און דיין consciousness, מענטשן מיינען, ס'איז אויך א mistake, מענטשן מיינען די מחשבה איז די מענטש, די מחשבה איז נישט די מענטש, אונז ווייסט מען דאס, סיי ביי OCD, סיי ווען א מענטש רעדט זיך איין beliefs, נא נא נא, ס'איז דא א consciousness וואס איז אסאך העכער פון דיר, וואס די ממש דעמאלטס גייסטו אריין אין דיין נשמה part, so וויאזוי ווילסטו צוקומען דערצו? יא, אבער ס'ווערט super conscious, ס'ווערט געפיטערט פון דא. ס'ווערט געפיטערט פון דא. And that's so א מענטש קומט אריין, איך קום זיך היילן אפילו איך געדענק נישט מיין traumas, איך געדענק נישט. ער דארף נישט געדענקן, וועגן זאג איך. You start with him working and you get it. Working with symptoms. Working because we don't need to know the story. It's interesting that that איך קען פארשטיין די עולם זאל הערן די topic. What I find. ס'מאכט אויך מער comfortable פאר די מענטש. וואס מיינסטו? זאג, ברענג מיר נישט קיין מעשות. Right. ווי ביסטו stuck? יא, דארפסט אריינקריכן. אדער אסאך מענטשן זענען שוין געווען ביי אזויפיל עסקנים אדער לאז אפ אלעס, דו ביסט stuck יעצט, לאמיר ארבעטן, מ'גייט גארנישט רעדן, מ'דארף נישט אפילו רעדן, we'll do it. Wow. איך זעה א אינטערעסאנטע blockage, ס'דא personal blockages און ס'דא collective blockages, certain communities האבן certain blockages, certain, מ'רופט עס tribalism, tribes, שבטים, וואס האבן די שבט, די personalities, מ'זעט groups, מ'זעט פעלדער, לענדער, but לאמיר רעדן וועגן אונזערע community, אונזערע הייליגע community האט אסאך blockages ווען ס'קומט צו געלט. Good, דו רעדסט פון culture. אונזער culture, אונזער היימישע culture האט א blockage מיט געלט. באמערק אין די ווארט פון culture איז אויך דא די ווארט cult. אונז האמער cultish issues, right? So, אונז האמער א love hate relationship מיט געלט. די היימישע עולם ווערט אויפגעוואקסן אין חדר directly and indirectly פון די היים, פון די עלטערן, א hate צו עשירים. פון איין זייט זעט מען, מען respect זיי, קומען צום רבינ'ס טיש, דער משה קאפויער, געצל גרוינעם, מען ברענגט אים ארויף, און מען געבט אים, מען לעקט אים, but אין זיך זאגט מען, אה, דער מענטש איז מגושם, מען לערנט נישט אויס, מען לערנט חסידישע ספרים, אויב מען לערנט נישט חסידישע ספרים ריכטיג, און מען לערנט ספרים און זאכן, און מען זאגט, אה, געלט, געלט איז נישט די עיקר, די עיקר איז תורה און עבודה, די עיקר איז עולם הבא, און מצד שני זאגט מען וואס הייסט אן א געלט, אין תורה ואין דרך ארץ, זאכן הערט מען פון די רוב חסידישע רעבעס האבן אנגעווינטשן קודם גשמיות ברוחניות, מען קוקט אריין די חוזה פון לובלין, יעדע שטיקל פון זיין תורות ענדיגט ער אפ זיך ווי זאל האבן השפעות בגשמיות, רבי ישעי'לע, די ריזשינער, אלע, און נאכדעם איז דא אנדערע חסידישע רעבעס וואס ניין, וואס האבן נאר גערעדט פון רוחניות, זיי האבן נישט געהאקט אויף גשמיות. So די וועלט ווערט אויפגעוואקסן, אסאך אינגעלייט פיל איך זיי האבן blockages, ווען ס'קומט פון איין זייט ער וויל מאכן געלט, ער set אויף א ביזנעס, ער טוט אלעס ער דארף, but אין זיך האט ער א certain fear, א blockage פון געלט. און וואס קען זיין די fear? טאקע דאס אלעס וואס האט אים אריינגעטון השקפה, השקפה איז די גאנצע זאך. איז שטעל דיך פאר א מענטש וואקסט אויף אין א שטוב ווי די טאטע זאגט געלט איז זייער וויכטיג, עסן איז זייער וויכטיג, nutrition איז זייער וויכטיג, enjoy ען די וועלט איז זייער וויכטיג, רוחניות איז זייער וויכטיג, א שבת סעודה איז זייער וויכטיג, יעדע זאך, עבודת השם, יעדע זאך איז וויכטיג. און מען זאגט, מען לערנט אויס די קינדער, פונקט ווי יעדע זאך קען מען נוצן פאר גוט און פאר שלעכט, איז געלט אויכעט גוט און שלעכט. אוודאי איז דא געוויסע עשירים וואס נוצן זייער געלט צו dictate ן די בית מדרש, און זיי האלטן קאנטראל די local רב, און זיי, די עליות מיט די זאכן, מיט די, און נאכדעם איז דא שיינע עשירים וואס זענען אזאנע טייערע זיסע אידן, וואס האבן מיליאנען אין די accounts, און צו זיי טיילן צדקה איז נישט מיינע ביזנעס ווי זיי טיילן ווען זיי טיילן, און אז מיין קינד וואקסט אויף אין א שטוב ווי איך admire מענטשן און איך לייג נישט אריין אין זיי קיין hate פאר געלט, און נישט קיין עקסטערע love פאר געלט אויך נישט, דער ריזשינער האט געזאגט הצילני מדמים אלקים, ראטעווע מיך פון מענטשן וואס מאכן געלט א אפגאט, אוודאי, מ'טאר נישט מאכן קיין אפגאט, just like anything else. So מענטשן וואס פילן אז זיי ארבעטן און זיי, אבער אייביג ערגעץ ווי האט ער געמאכט א wrong phone call און האט זיך גע block ט זיין אייגענע sales און אזא מין מענטש קען אויכעט ווערן געהיילט אין דיין work? ער קען ווערן געהיילט because און especially אין breathwork וועט עס אים עפענען but קודם וואלט איך מסתמא ווען איך וואלט אים דא וואלט איך געמאכט אן intake און אריינגעגאנגען אין די belief און נאכדעם וואס איך טוה עס אין די breathwork אליין גיי איך וואס איך טוה אויכעט איז איך ברענג אים אריין אין hypnotic state. So דורך אטעמען אסאך. דורך אטעמען אסאך, יא, און אויב ער איז ready, because אסאך מאל נישט יעדער איינער איז ready אריינצוגיין אין hypnotic state, און אין די hypnotic state גיי איך מיט אים רעדן. So קודם כל עס גייט אראפ drop ן פון אים subconscious information, און hypnotic state מיינט דו גייסט נישט רעדן וואס דו ווילסט טראכטן וואס ס'גייט קומען, איך האב שוין געזען פון דעם like miracles, like און אמאל איז געווען not pretty די מעשה, און נאכדעם פרעגט מיך די מעשה איז אמת? זאג איך I don't even care צו די מעשה איז אמת צו נישט, ווייסט וואס ווייסט וואס די פראבלעם איז? דו האסט געארבעט פון די platform, דאס איז געווען דיין belief, און וועגן דעם האסטו די זאך, און yes, so that's what happens. I guess ס'איז אויך מיט attachment, די attachment styles, ס'איז מענטשן וואס זענען נאנט מיט איינעם און איך back עס אויף. ס'הייסט anxious attachment, avoidant attachment, און מ'האט צווישן מאן און ווייב, מ'האט צווישן עלטערן און קינדער, מ'וואוינט נאנט צו די קינדער אין בית מדרש, מ'זעט ארום ווייל זיי האבן נישט קיין attachment, ס'איז אויך די זעלבע blockages, ס'איז אלעס די blockages, so it works פאר blockages, דאס האב איך געוואלט הערן. דארט קומט אריין אבער וואס האמיר געשמועסט לכתחילה, ווען א מענטש האט resilience האט ער נישט מורא אריינצוגיין אין בית מדרש אדער דאס, ער דארף נישט זיין גלייך צו יעדעם. רבי חיים וויטאל ברענגט אין שערי קדושה, יעדער איינער האט א, טאמער צוויי מענטשן האבן די זעלבע זאך וואלסטו דאך נישט געווען דא, so it doesn't, דו belong ט, you know, באמערק אז דו האסט א, יעדע קאר האט זיין license plates, דו האסט דיין אייגענע license plate, וואס, וואס, what are you really like, דו ווילסט ארבעטן קענסט, you know, און האסט מיר געפרעגט פריער, טאטש, מען האט מורא, די זעלבע זאך האב איך געטראכט נאך וואס דו האסט געפרעגט, מיט געלט איז די זעלבע זאך, מען קען קויפן גוטע זאכן, מען קען קויפן שלעכטע זאכן, מען קען טון גוט, יעדע זאך האבן מיר אונז בחירה choice, but ווען איינער איז אין trauma. Heavy trauma איז ער נישט regulated for choice. און מענטשן מיינען איינער וואס איז אין trauma walk ט ארום מיט די קאפ איבערגעדרייט, אזא געהעריגע מענטש אינדערויסן. די איינציגסטע בחירה וואס, ווייל א מענטש קען נישט איי אויב אזוי האב איך נישט קיין בחירה, די איינציגסטע בחירה וואס דו האסט אז זאלסט גיין פאר therapy. Right. Beautiful, exactly, מען דארף טאקע, יעצט my last question, and איך האב נישט ליב צו ציען צו לאנג, I would talk to you 6 hours minimum. איך וואלט גערעדט צו דיר אויך, ווי אונז דארפן אלע גיין טאקע ארבעטן. אבער איך ווייס אז די אלע podcasts דא צו לאנג, we lose, you know, people wanna hear something and go, but I think האסט פריער אריינגעווארפן עפעס זייער, איך personally אינטערעסירט אין דעם, און איך מיין אז מענטשן וואס האבן עס געהערט, איז דאס זיין די last question. האסט געזאגט פריער אז מיט intention פון די practitioner קען מען האבן א influence אויף א אנדערע מענטש. I could talk about חסידישע ספרים ווי איך האב עס געזען דארט, but what is, explain it, how does it work? די כח המחשבה איז א זאך וואס איז זייער זייער שטארק, it's electrical, it's it's, היינט קען מען connect ן computers און מען זעט אז ס'לויפט יא פון די brain, ס'איז כח, די אייבערשטער געבט דיר די כח. און דו קענסט, וואס מיינט manifestation? האסט א כח צו. Manifestation איז א debatable זאך, נישט יעדער agreed. יא, but מען קען. וואס מיינסטו צו זאגן ווען דו זאגסט אז דו קענסט אפילו over the phone? איך ווייס נאר, אזוי, over the phone. ס'איז relate אויף די חסידות, אויף די קבלה, no problem, but כ'האב געוואלט דאס איז אויך science. ס'איז דא science, יא. און specially ביי COVID האט מען זייער אסאך דאס אויסגעטראפן, ווייל דעמאלטס האט מען נישט געקענט ארבעטן, און מ'האט געארבעט דאס, און מ'האט געזען אז, so ווען איך ארבעט מיט איינעם, לאמיר זאגן אין לאנדאן, ס'נעמט מיר מער כוחות, but איך מאך זיכער, איך דארף מאכן זיכער אז מיין הענט איז דארט די גאנצע צייט. איך מאך זיכער אז איך support דעם מענטש די גאנצע, like, I wanna make sure that ער איז מיט מיר, איך פארליר אים נישט, און usually איז ער דארט. So ער וועט אפילו זאגן, יא, איך feel דיין הענט דא. So it's using. איך ווייס אז ס'דא אזאך ס'הייסט theta healing. יא, איך בין גע trained אין דעם as well. האסט גע trained דאס אויכעט? יא. האסט אויך גע trained? יא, יא. Because דאס איז א חלק פון, זעהסט איך דארט האב איך געזעהן ס'האט מיט intention. So איך נוץ עס פאר מיין אייגענע עבודת השם, you know, צוצוקומען צו, די פיאסעצנער רבי ברענגט עס אראפ אין זיין ספר אין השראת אברכים, אז מ'קען זיך connect ן צו צדיקים וואס זענען אמאל, זענען שוין נישט דא. So דו אמאל ווילסט זיך connect ן צו רב שייעלע, קענסט דיך מזדמן, רבי מיילעך רעדט אויך מזדמן יצייר, יא, ניין, it's a matter of, so intention איז, ווען איך, איך האב אן intention, ווען איינער ליגט דא אויף די טיש וואס איך ארבעט מיט, און איך זע אים אלס א baby, און איך ווייס אז ער האט די disattachment, מיין intention איז to activate his kidney, and I am there with him, איך try נישט מסיח, איך וויל נישט מסיח, אבער איך טו עס מיט די הענט אויכעט, ווייל טאמער איך טו עס מיט די הענט, איך בין נישט סתם א, איך בין נישט קיין robot, it's a matter of. ס'דא quantum touch וואס איך האב געלערנט, ס'איז אויכעט זייער אינטערעסאנט, דורך אראפברענגען, you know, ס'איז אזוי ווי Reiki, Reiki, Reiki איז, Reiki קען bore ן עבודה זרה, מ'דארף וויסן וואס צו זינען ווען מ'טוט Reiki, די energy פון די האנט. Right, so איך זאג יעדע מאל אסאך מאל, like איך בין, איך feel it. איך feel מיין, you know, ס'א אינגעלייט קומען אריין זיי פילן זיך, קודם ווייט באמערקט, אונז האבן אלע energy, so די energy אליינס איז אויך אסאך מאל פשוט האלט איך. דאס גייט זיין א לאנגע אנדערע שמועס. כ'האב דא געוואלט די חלק פון, so you saying, so חברה ס'איז א מורא'דיגע combination דא, מ'רעדט פון א מענטש וואס האט אזויפיל parts צו healing, I really hope that people going to זיך היילן. איך וויל זאגן נאך איין קליינע מעשה וואס איז וויכטיג די עולם זאל וויסן, און כדי אז מען זאל טאקע וויסן אז מען קען אז מען זאל touch ן די קינדער פון אלע ages ביז you know ביז זיי ווערן גרויס, און אפילו ווען מען ווערט גרויס איז אויך נישט. טאטע זאלן touch ן. טאטע יא יא. גלעט א קינד. ס'איז געווען, עס איז געווען א study, דאס האט מען געלערנט אין school, ס'איז געווען א study אין א orphanage home, ס'הייסט א בית יתומים, אין Europe איז דא בית יתומים, ס'איז דא אין אמעריקע נאך איז דאס נישט דא היינט, ס'איז אמאל געווען, מ'האט עס גע stop ט. און מ'האלט קינדער צוזאמען, און מ'האט געזען ס'איז געווען א pandemic אין די בית יתומים, אין די orphanage home, מ'האט אריינגעברענגט איין דאקטער, נאך א דאקטער, וואס טוט זיך דא? וואס שטארבן די babies? און מ'האט אריינגעברענגט איין פראפעסאר וואס האט פארשטאנען צו somatic work, און ער איז געווען דארט פאר א וואך צייט, און ער האט באטראכט ווי וואס טוט מען דא, ער האט געזען אז דא ליגן בעטלעך, cribs, play pens, און מ'געט א ווארף אריין א body פאר די baby, מ'געט אריין א ווארף, קיינער האט נישט אויפגעהויבן די baby. האט ער געזאגט, ווייסט וואס, הייבטס אן אויפצוהייבן די babies, ווען, יעצט אזוי, ווען דו האלטסט א baby, וואס טוסטו? האלטסט עס אזוי, האלטסט עס דא, ווי האלטסטו עס? קודם כל קומט דיין הענט אויף די kidney. אין די הארץ איז דאס. די baby ליגט דאך שוין 9 חדשים anyways איינגעפאקט, און that's the way it grows. וועגן דעם האט א baby ליב צו זיין אין א cozy blanket. So, זיי האבן עס געטוישט און ס'האט זיך גע stop ט די pandemic. דא פארשטייט מען אביסל וואס somatic מיינט, ווי וויכטיג ס'איז. כ'ווייס די אמאליגע רעבעס, די אמאליגע צדיקים אין רוב פלעצער האבן גע touch ט. כ'געדענק אפילו ר' מאטעלע די וויזשניצער רבי דא, יא, כ'געדענק איך בין געווען ביי אים די לעצטע האלב יאר פאר ער איז אוועק האב איך צוויי מאל אריבער ווייל מיין ברודער איז א וויזשניצער געמאכט צוויי שמחות, א תפילין לייגען מיט א אפשערן. ביידע מאל בין איך געווען דארט, דער רבי האט מיר געגעבן די האנט, מיר געקושט, מיך האט ער געגעבן א גלעט צוויי מאל, איינמאל ווען אפאר חדשים שפעטער געווען נאכאמאל, א ווארעמע שטאטע גלעט האט ער מיר געגעבן, ווייסט פארוואס? איך געב עס נישט פאר קיינעם, איך האלט עס, א צדיק האט מיר געגעבן א גלעט, נישט איבעראל, דו פילסט עס נאך, דו ווייסט נאך, ס'איז נאך אלץ דא מיט דיר. יא. Look how powerful it is. דער צדיק האט מיך געגעבן א גלעט. יא יא. So ס'האט אין זיך. יא, נישט אלע צדיקים, ס'איז געווען פלעצער מ'האט מורא געהאט צו touch ן. פיין, יעדער האט זיך זייער ווען דא מען touch ט זייער ווייניג. געווען פארפאקט. ניין, ס'געט אזא קליינע touch עלע, און ס'דא פלעצער מ'טאטשט נישט בכלל. יא יא. מ'רעדט דא פון המון עם. מ'רעדט נישט דא א מלאך אלקים בעלזער רב האט נישט געטאטשט קיין קינדער. ניין, אלס מקווה. אלס מקווה טהרה. יא יא יא. ס'איז אנדערע אנדערע ענין. אבער אנדערע צדיקים דווקא יא, מען געבן די האנט, מען געבט שלום פאר יענעם, שוין touch, מען געבט שלום, נישט מען ווייזט שלום. און א מקדים שלום ברענגט ברענגט יא. ס'געבט א ס'געבט א. אוודאי אוודאי. Wow, thank you so much. א hug אליינס שטייט אויך, ס'האט אין זיך ס'האט אין זיך א יוד קיי וו קיי, א איד און צוויי אידן, צוויי אידן קומען צוזאם. ס'געבט צוזאם, ס'נעמט ארום די, כ'האב מ'געבט א hug פאר איינעם. יא יא. איז איך האב דיך שוין אמאל נאכגעזאגט אז איינער האט אמאל געפרעגט די ליובאוויטשער רבי עפעס א ליטווישע גדול האט געפרעגט די ליובאוויטשער רבי וואס איז די הארץ אויף די לינקע זייט אלעס אין די גוף האט זיך אויסגעארבעט פונקטליך האט ער אים געזאגט אז עס איז אויף יענעמס רעכטע האנט מען געבט יענעם א hug איז דיין הארץ אויף יענעמס רעכטע ווייל די הארץ איז פאר יענעם מען געבט יענעם א hug מען געבט יענעם די הארץ פארשטייט זיך. Okay, עס איז amazing stuff, amazing stuff, there's so much to process, and it's very exciting that, and I want to thank you so much for coming up. You're welcome. איך האף אז די אידן הערן עס אויס וועלן האבן וואס זיי דארפן. יא יא יא, די חברה הערן אויס די עצה pods, זענען אינטערעסירט אין עצות און זאכן און growth, קיינער קומט, קיינער, יעדער ווייסט אז ער קומט דא גיי איך נישט רעדן וועגן cars, און וועגן carpets און וועגן lighting, און מ'רעדט דא וועגן human אידישקייט און מענטשליכקייט און וויאזוי צו לעבן און צו וואקסן. And וואס זאגן דיין phone number מ'קען דיך איך גיי עס לייגן אויף online נאך אבער זאג עס ווייל מענטשן גייען הערן. So איך ארבעט אין מאנסי און אין בארא פארק ביידע פלעצער ביידע צוויי offices איך בין צעטיילט די וואך און מיין טעלעפאן number איז 347-977-6675. נאכאמאל 347-977-6675. 6675 מ'וועט עס אריינלייגן איך וועל עס אריינלייגן אין דארט אבער ס'דא מענטשן גייען נאר הערן so. ס'דא אויך נאך א חלק וואס ווייל איך פיל אזוי connected צו מיינע clients, so וואס איך טו אנדערש ווי any אנדערע therapist וואס איך דארף אויך watch ן אלס boundaries מיט אלע זאכן, but in between sessions האבן זיי, especially ווען איינער האט anxiety אדער איינער איז אן addict, ער קען מיר לאזן א WhatsApp message, און איך וויל ער זאל מיר לאזן א message פון זיין הארץ נישט פון זיין קאפ, און איך זאג אים איך גיי עס גלייך כאפן, וואס דו פילסט, check אריין מיט מיר צו מאכן זיכער, און לאמיר זאגן anything I need support for a few minutes, I'm there, איך וויל אים צוריק געבן פון הארץ, איך פיל ס'האט אזא מין connection צו די נעקסטע session פון אזוי פון support אז you know that's. רוב therapists האבן נישט קיין, don't end up doing it. Okay, א גרויסן שכוח, אלעס גוטס. אפשר העלפן זאל זיין, גאנץ כלל ישראל זאל זיך שוין היילן. אמן. ורפא ירפא. משיח זאל קומען, ווען דאס זאל זיין. מכאן שניתן לרופא רשות לרפא, דער אייבערשטער האט געגעבן א כח.